Aski arumäkipan jilat kullakanaka, askinanpunaka Zoom tuqit chikancht'asipxtanxa, arunakan urupa, Semana de Lenguas Pukina, Uru, Aymara, ukhamaraki qhichwa arunak nayraqatar sarantayañataki. Janir qalltkasin yatichäwinakampi, ukhamarak uñacht'äwinakampixa, jilata qamayu Edwin Quispe Quispe jaqi arun irpiriparu nayraqat jawillt'añäni, jupaw mä qawqha arunak jiwasarux jistani. Ist'añäni. Walikipuniwa kullaka Mariela, aski arumäkipan khitinakatixa aka Semana de Lenguas ay ukaru chikancht'asinipkta, arunakana urunakapa saraksnawa ay ukaru chikancht'asinipkta, taqini jumanakaruwa katuqt'atapta, askinanpun mantt'aniptax sasina, kunalaykutixa jichhaxa pay suma sasin sañ munarakta khitinakatixa aka wakichäw wakt'ayapxi, ukhamaraki khitinakatix chikancht'asipki jaqi aru, qillqa uta, ukhamaraki aymar yatiqaña, aymar yatiqañ aru, wikimedistas, FILAC, ay ukanakaruwa yuspagart'arakta, kunalaykutix jupanakawa p'iqincht'apxaraki, wakicht'apxaraki, kunakitixa aka wakichäwi. Ukhamipansti, aka urunakaxa yatxatäwinaka, kuna luräwinakasa, ay ukanakawa arst'atani aka arunakana, pukina, uru, aymara, runasimi, ay uka yaqha arunakampi kuna. Muy buenas noches, estimados y estimadas participantes, ¿no? Estaba diciendo, estábamos muy feliz y contentos por recibirlos en esta ocasión a esta actividad muy importante que es la Semana de las Lenguas, ¿no? Tenemos esta actividad preparado por una red de comunidades como Qillqa Uta, Jaqi Aru, Aymar Yatiqaña, Aymar Aru Yatiqawi, y wikipedistas, también a FILAC, ¿no? Por darnos el apoyo, por todo aquello. Y bienvenidos, ¿no? Por participar de este evento o de esta actividad muy importante que estaremos reflejando experiencias, proyectos, ¿no? Investigaciones, conocimiento sobre nuestras lenguas, sobre las lenguas de los pueblos y naciones originarias. Es por eso que estamos muy alegres y contentos, ¿no? Con todos los participantes que están en la sala. Y asimismo, un poquito reflejarles también con relación a las actividades que se van a realizar en esta Semana de las Lenguas, ¿no? Tendremos un momentito, por favor. Tendremos, hoy día iniciaremos con la temática Wikipedia en las lenguas originarias, que estará a cargo por nuestros ponentes o facilitadores, Olga Paredes y Rubén Hilari, ¿no? Y posteriormente tendremos las experiencias de traducción de Orbo, Telegram, Facebook en lenguas originarias, caso aymara. Y así sucesivamente, mañana, el día miércoles, tendremos también TikTok en procesos de aprendizaje de lenguas originarias como L2, caso aymara, y después tendremos la revitalización de las lenguas originarias desde la comunidad, caso de quechua boliviano. El día jueves, sistema operativo en lenguas originarias, Plurius, ¿no? Y tendremos otro material audiovisual doblado a lenguas originarias. El día viernes tendremos Cada lengua es un mundo, ¿no? Y posteriormente tendremos el Wil Taqu Shillay Uru Uchumataqu, Uru Uchumataqu, ¿no? El día viernes, que va a ser presencial, acá en El Alto, estaremos conversando, tendremos la presencia de invitados especiales, ¿no? Descolonización epistemológica desde las lenguas originarias. Después de eso tendremos Kunjams aymarax ch'ikhi atamirinakampixa sarantaspa, inteligencia artificial y lenguas originarias, caso aymara, que nos estará participando, que nos estará enseñando, nos estará exponiendo nuestro hermano Elías Ajata Rivero. Y acabaremos con una importante presentación, aymarax kunjampunis qillqañaspa. Entonces, son estas las temáticas que estaremos reflejando en esta, Jilata Edwin, tu audio. Muy bien, muy buenas noches, hermanos y hermanas, ¿no? Les doy la cordial bienvenida a todos ustedes, ¿no? Por participar. Creo que mi micrófono estaba apagado, pero de antemano disculpas y iniciaremos este evento tan importante, ¿no? Que es esta actividad justamente Arunakan Urupa. Vamos a ir conversando diferentes experiencias, proyectos, ¿no? Investigaciones, ¿no? Que estaremos reflejando algunos productos, resultados que hemos tenido acá en la ciudad del Alto y sobre todo de las lenguas Pukina Uru, Aymara Runasimi, ¿no? Entonces, les doy la cordial bienvenida a todos ustedes. Tendremos también, este, reflejarles un poco de lo que se va a tratar en estos días. Tendremos las siguientes temáticas que vamos a reflejar desde el día de hoy. Wikimedia en lenguas originarias, después tendremos traducción de Orbo, Telegram, Facebook en lenguas originarias, caso aymara, después tendremos TikTok en procesos de aprendizaje de lenguas originarias como L2, caso aymara, esto el día miércoles, ¿no? Y más tarde tendremos la revitalización de las lenguas originarias desde la comunidad, caso del quechua boliviano. El día jueves tendremos Sistema Operativo de Lenguas Originarias, Plurius, y tendremos después material audiovisual doblado a lenguas originarias. Después tendremos el día viernes, Cada lengua es un mundo, ¿no? Que nos estarán compartiendo también. Y después tendremos el Will Taco Shilay Uru Uchumataco, Uru Uchumataco, ¿no? Son actividades tan importantes que vamos a ir reflejando en esta semana. Y por último, tendremos el día sábado actividades, por ejemplo, la descolonización epistemológica desde las lenguas originarias, ¿no? Y posteriormente tendremos Kunjamas Aymar Ch'ikhi Atamirinakampixa Sarantaspa, inteligencia artificial y lenguas originarias, caso aymara. Aymarax kunapunis qillqañaspa. Son estos proyectos, son actividades, son investigaciones que se van a ir reflejando, estimados y estimadas participantes. Wali askinjampun katuqt'atäpta taqin jumanakaru, askinjampun mant'anipta sasina jumanakaruxa katuqt'apsma, kunalaykutixa, kuna kasta hasta kunjamsa sarantaski aka aymar arusaxa, kunjamaskisa aka uru uchumataku, ukhamaraki runasimi, akaxa, ay ukanakaw aruskipt'atani. Arunakan urupa, Semana de Lenguas, Pukina Uru, Aymara, Qhichwa, kunjamas sarantaski, kunjamas aka jiwasana laxranakasaxa, aka pueblos y naciones originarias uka tuqinakan sarantaski, ay ukanakatwa uñist'ayatani, kunjamsa waynanakaxa sarantayaski, ay ukanakampi, ukhamipansti, taqini jumanakaruwa katuqt'atäpta askinanpuni mant'aniptaxa, askinanpun chikañcht'asiptaxa sasina. Ukhamaxa qallantañäni, kullaka Mariela. Walikipuniw jilata, ukhamaxa jawillt'atäpxtaw taqini aka urunaka, aka Zoom tuqit chikañcht'asipxañanakamataki. Nayraqatasti sarantañäni jichhüru awküru urux, nayraqatpachaxa Wikimedia en lenguas originarias siskisa, ukampi. Khitinakatixa jiwasampixa nayraqatar sarantaystani, ukhamarak uñacht'aystani, jupanakaxa jilata Rubén Hilari Quispe, aymar qullan markachiri, yatichiri, qillqiri, jaqukipiri ukhamat uñt'atawa. Ukhamaraki Universidad Pública del Alto yatiqañ utanxa sarantäwinaka, ukhamaraki yatiqäwinak nayraqatar sarantayaskaraki. Ciencias del Desarrollo uksans yatiqarakitaynawa. Aka qhipa maranakax llika aymara ars sartayaskarakitaynawa. Walja mayacht'atanakana, ukhamaraki mayacht'äwinakan irnaqawayi. Jichhapachaxa jach'a yatiqañ utan yatichaskaraki. Ukhamarak walja amtanak sarantayaskarakiwa. Marsa tuqitsti kullaka Olga Paredes ukaxa, arquitecta con experiencia de investigación y planificación urbana, trabaja promoviendo el conocimiento libre, es también usuaria de Wikipedia, OpenStreetMap, Mapillary, OSC y GeoChicas OSM. Además de ser parte de wikimujeres.es, es comprometida con el conocimiento libre y la reducción de la brecha de género. También es coordinadora general de Wikimedistas de Bolivia. Jupanakampiw jichhaxa uka Wikimedia en lenguas originarias ukamp chikancht'asiskañäni. Jilata Rubén, ukhamaraki kullaka Olga, jumanakankiw. Ya me has aceptado a mí, ¿no, hermano? Buenas noches. Hola, hola. Sí, se escucha. Es el mejor final. Qué gracioso, abuelo. Continúa. Bien. Buenas noches. Gracias por la invitación. Veo que está por ahí Rubén, pero como todavía no se ha animado a hablar, me imagino que vamos a empezar. Aquí está. ¿Cómo estás? Qué gusto, Rubén. Habíamos quedado que iba a empezar y él iba a ir con profundidad en específico sobre la Wikipedia en aymara. Entonces, un saludo a todas las personas desde El Alto y agradecerles el espacio que nos están cediendo para compartirles un poco del trabajo que hemos venido haciendo. No sé si la presentación se va a compartir desde la moderación o puedo compartir desde mi computadora. Puedes compartir, Olga. Adelante, adelante. Entonces, mientras me organizo con el compartir, les voy a contar un poco que la experiencia de la que vamos a hablar es un proyecto que hemos estado trabajando llamado Leamos Wikipedia y las indagaciones y los avances que hemos hecho para experimentar y ver, analizar y poner en práctica las posibilidades de Wikipedia como una herramienta dentro de la educación bilingüe, ¿no? Entonces, no sé por qué no estoy pudiendo compartir mi presentación, pero lo vamos a ver en un segundito. Y lo que les comentaba es que este proyecto que llevamos a cabo y del que vamos a hablar nació a partir de 2019 y se pensó inicialmente como un proyecto que iba a servir para acompañar a los docentes en el desarrollo de algunas habilidades de análisis y lectura crítica con sus estudiantes usando Wikipedia, ¿no? Entonces, justamente cayó la pandemia y el proyecto pasó de ser, a ver, porque había sido inicialmente pensado como un proyecto para realizarse en presencial, al final se volvió un proyecto en línea, ¿no? Entonces, esto significó que habían bastantes ajustes que hacer al proyecto. Voy a ver si estoy, no sé si se está pudiendo ver mi pantalla. Creo que sí, ¿no? Sí, se puede observar la pantalla. Entonces, es lo que les decía, ¿no? Entonces, nosotros ya habíamos tenido algunas reflexiones acerca de qué significaba la incorporación de los idiomas de Bolivia, que de acuerdo a la ley ya son parte de, deberían incorporarse de alguna manera en la oficialidad porque son reconocidos en igualdad de condiciones que el castellano, por ejemplo, ¿no? Entonces, en 2017 ya hubo un evento donde se habló con muchos activistas de lengua de Bolivia, entre los que también estaba Rubén y Victoria, que veo que nos van a estar acompañando estos días también. Pero también estaban activistas y hablantes de otros idiomas de Bolivia, específicamente de la parte del oriente, como por ejemplo el mojeño, el yuracaré y el bésiro, y ellos plantearon muchas inquietudes acerca de cómo se podría incorporar su cultura y el idioma dentro de los proyectos que están relacionados con el conocimiento libre. ¿no? Lo bueno de Wikipedia es que entonces hicimos esa reflexión también, que ya es un espacio consolidado y que tiene un alcance bastante amplio dentro de la población. Tiene características importantes como el hecho de que es colaborativo, es abierto y no necesita una moderación o la concentración de poder, ya que funciona a través de la moderación comunitaria y de hecho está pensada para que cuantas más personas participen, la moderación y el curado de contenido sea más complejo y nos pueda garantizar un mejor acceso, ¿no? La ventaja que teníamos con tres idiomas en específico, que son los más hablados, según los datos de los que están reconocidos como oficiales en Bolivia, son el aymara, también el guaraní y el quechua. Entonces, para esas tres versiones ya existían Wikipedias, ¿no? Lo que sí era lo que veíamos que la cantidad de editores era menor y durante esos años no supimos muy bien cómo podíamos aproximarnos al uso de estos tres espacios, porque en diferentes proporciones, muchos de estos espacios están siendo editados principalmente por personas que no siempre son hablantes nativos de estos idiomas, sino que tienen una construcción un poco más académica, digamos, que puede ser su segunda lengua o investigadores incluso. En el caso de guaraní teníamos el hecho de que está principalmente pensado para las variedades de guaraní de Paraguay, Argentina y Brasil, que tienen sus diferencias con el aymara, y en el aymara de que la cantidad de editores seguía siendo un poco reducida para lo que queríamos hacer. Y bueno, el grupo que promueve el conocimiento libre, como bien lo dijo nuestra moderadora, había estado pensando en algunas estrategias, por lo que estuvimos entablando diálogos diferentes en diferentes ciudades, ¿no? Entonces hubieron bastantes diálogos que estaban relacionados primero con no tratar de replicar los modelos de construcción de conocimiento de Wikipedia en español con los modelos de construcción de conocimiento en aymara, quechua y guaraní. Si ustedes han visto Wikipedia, algunas personas piensan que todos los artículos se traducen de un idioma a otro, pero esto no es así, sino que cada comunidad lingüística construye de acuerdo a su manera, a sus costumbres y a sus lógicas diferentes sobre el conocimiento, algunas reglas, ¿no? Hay cinco reglas que son comunes en todas las Wikipedias, pero cada Wikipedia por idioma tiene la libertad de definir con los hablantes algunas reglas específicas. Entonces, habían muchas reglas que pueden todavía modelarse mientras las comunidades lingüísticas se apropien de estos espacios, por ejemplo, en la validación de referencias, ¿no? Wikipedia, al ser una enciclopedia, generalmente en español en particular, tiene una manera de valorar las referencias que puede ser diferente en aymara, donde puede ser, bueno, de hecho es así, como en otros idiomas, hay una prevalencia de la transmisión de conocimiento y la construcción de conocimiento colectivo oral y no tanto escrita, por ejemplo. Entonces, si nos condenáramos a seguir las reglas de Wikipedia en castellano para todas las Wikipedias, tendríamos el problema de que nunca tendríamos la misma cantidad de fuentes fiables. Entonces, estaba la posibilidad abierta que se analizó en ese momento de trabajar con las comunidades para un poco reflexionar cómo podrían estas comunidades integrarse a editar estas Wikipedias y construir una otra lógica que sea más coincidente con su manera de pensar y su manera de construir conocimiento. Entonces era una crítica inicial sobre las fuentes y cómo se valoran, que es diferente en cada idioma y en cada comunidad lingüística, pero también era una reflexión sobre que si vamos a utilizar las fuentes escritas y las fuentes que son reconocidas por la oficialidad como válidas, podemos terminar repitiendo discursos coloniales y repitiendo el discurso de las personas que tienen la capacidad de acceder o tenían la capacidad de acceder a la industria editorial y a construir el discurso dominante, ¿no? Entonces, la reflexión que se hizo en los encuentros fue también que si nosotros compartíamos muchas reglas de Wikipedia en español y las extrapolábamos a los idiomas, podíamos reflejar cierta disparidad de poderes que no correspondía y que no sería apropiada tampoco. Entonces, ante estos desafíos, y como por entonces en la comunidad, además de Rubén, con quien hemos tenido una relación intermitente, no teníamos personas que hablen quechua o aymara como su idioma materno, fuimos avanzando de a poquito, analizando qué posibilidades había, ¿no? Y en 2019, con el trabajo con profesores, surgió una idea mucho más acotada, en respuesta a las necesidades de los profesores, ¿no? Tenía muchos profesores en El Alto, en Oruro y también en Cochabamba que nos decían: "Justo yo necesitaba un espacio donde mis estudiantes puedan practicar su idioma, puedan leer en quechua, puedan leer en aymara". En ese momento no hubo profesores que hablasen o que quisieran que sus estudiantes usaran Wikipedia como una herramienta, pero los profesores en ese momento nos dijeron que les parecía un gran descubrimiento que hubiese esta posibilidad de que los estudiantes, más allá de escribir sus ensayos o hablar en aymara, tuvieran un lugar donde practicar la escritura, pero además que esto tuviera un impacto de alguna manera comunitario, que es lo que nos permite Wikipedia, ¿no? Al ser algo que tiene un repositorio garantizado, si escriben ahora está garantizado que eso va a persistir, desde luego va a modificarse porque es un lugar comunitario, pero no está el problema que a veces nos surge cuando tenemos una web, que tenemos que pagar el mantenimiento, y si no, muchos conocimientos se pierden o muchos trabajos. De hecho, pasa tristemente con las organizaciones estatales, de hecho, que cuando cambia la administración, todo lo que se ha construido en la web se pierde. Entonces, ese riesgo no se corre en los proyectos wiki, y a partir de esa iniciativa, aquí citamos a la profesora Lidia Calle, que nos decía: "No hay mucha información en línea en la lengua materna de mis alumnos, y esto puede deberse principalmente a que no existe un sistema de escritura oficial de este idioma, y además es posible que quienes lo hablan no sepan cómo escribirlo". En este caso eran específicamente sus estudiantes, que eran adolescentes, porque este programa se había pensado para estudiantes de secundaria, ¿no? Entonces, hay cierta verdad en lo que dice, pero también ahí notamos que a lo mejor había un trabajo que hacer también, fortaleciendo o acompañando a fortalecer la red y el foco sobre los activistas que habían de idiomas, que ya estaban construyendo conocimiento, pero que a lo mejor no eran tan visibles frente a las comunidades educativas oficiales en Bolivia, ¿no? Lo mismo tuvimos como una reflexión en un profesor en Cochabamba que nos decía que él, al leer los manuales, había descubierto que ya había Wikipedia desde hacía 19 años para ese momento, que este ya es de 2021. Y a partir de esas reflexiones es que decidimos, con las limitaciones previas de no transmitir o transferir algunos sesgos que tiene la comunidad lingüística en español para las reglas de las comunidades lingüísticas de las otras Wikipedias, que se trabajó en la traducción de los tres primeros manuales del programa, que es los que están viendo en este lugar y los que les voy a compartir en un ratito a través de enlaces para que también los puedan compartir, leer, analizar, y también si quieren hacer algún aporte, todos son bienvenidos. Y para esto invitamos a tres personas que eran activistas de idiomas, a través de una red también de activistas de lenguas de Bolivia, gracias al contacto de José Chubé, en este caso, que es activista de Bésiro, y que nos recomendó a estos traductores para realizar este trabajo, específicamente con el módulo 1 de nuestro programa, que estaba enfocado al acceso y al análisis de la información. Entonces, si ustedes quieren entender un poco mejor o compartir las reflexiones sobre cómo funciona Wikipedia y cómo debe hacerse una lectura crítica sobre esto, cómo se construye, quiénes son los voluntarios y algunos criterios básicos sobre cómo funciona, entonces pueden encontrar la información en estos tres manuales que están en línea actualmente, ¿no? En este trabajo nos colaboraron, nos encargamos de buscar personas que, como les digo, no fueran solamente traductores, sino que fueran personas que son activistas del idioma y además que tenían el idioma como lengua materna. En este caso, Elías Ajata, que está como parte de esta Semana de Lenguas, Nabo Rodríguez, que es educador y que es especialista en quechua, y en el caso de guaraní, Erlan Aireyu Cuella. Entonces, actualmente lo que hemos ido experimentando es que ha habido una mayor participación de los profes, de los profesores de secundaria, y también un mayor entusiasmo porque han sentido que hay un espacio para ellos y para desarrollar estas habilidades de educación bilingüe que a lo mejor en los esfuerzos formales desde el Estado se han abandonado un poco, ¿no? Hubo un momento de boom donde habían textos en aymara o se promovían la señalética pública y muchos otros contenidos en todos los idiomas, o por lo menos en los tres, pero ese entusiasmo ha bajado un poco y más bien han tomado la posta los activistas de estos idiomas. Entonces, un poco siguiendo esa línea, hemos dicho, bueno, podemos nosotros trabajar para intentar comunicarnos ahí e invitar también a las personas que son activistas u otras comunidades educativas que quieran experimentar qué posibilidades tienen de construir criterios de lectura crítica, pero también la práctica de la escritura y la lectura en estos idiomas en Wikipedia, ¿no? Nuestro proyecto estuvo específicamente acotado, y eso generalmente lo repetimos bastante, a estos entornos que son de transición entre el aymara y el quechua, ¿no? Entendemos que cada comunidad lingüística tiene su espacio y su forma de gestionar sus proyectos, y este proyecto, pues, surgió específicamente para esto, y también un poco para ver, porque había esa reflexión de cuántas personas querían retomar este idioma que a lo mejor ya no era su idioma materno, sino que era el idioma de sus padres o de sus abuelos, y que por las presiones sociales, culturales que han existido siempre en nuestro país, han tenido que abandonar esto porque además no había un espacio para practicar. Entonces era una otra invitación y para esto habíamos tomado esta reflexión de Marco Avilés, que decía que él le hubiera gustado entender en su propio idioma a sus abuelos que, pues, que se coqueteaban en quechua, y él recordaba de ellos un par de palabras de lo que se transmitían, pero que una manera de aproximarse también a nuestros padres y a nuestros abuelos sería el entender su idioma, ¿no? Desde otra perspectiva. Y entonces, si bien el proyecto originalmente se llamaba Leamos Wikipedia, en la siguiente etapa hacemos un poco más de énfasis en invitar a los profesores a que pudiesen escribir sus planes de clase en sus propios idiomas o de las comunidades lingüísticas a las que pertenecían. En este afán, pues, llegamos al municipio de Guaqui, les voy a compartir unas fotitos más un ratito, donde pudimos ver que sí, la gente se sentía muy animada, ya que había el espacio, a hablar en aymara y a promover planes de clase en aymara, ¿no? En Guaqui, uno de los profesores planteó que podría hacerse una recuperación de poesía y cantos en aymara. Él nos declamó también una poesía y se animó a plantear también el plan de clase en aymara. Y el otro punto que vimos que puede ser importante también como un desafío y también como un ejercicio de diálogo es la reflexión sobre qué tanto nuestro idioma castellano ya aymarizado y con toda la influencia que tiene los Andes en nuestra manera particular de escribir, debería tener cierto espacio en la propia Wikipedia en español. Entonces, al respecto también hemos hecho algunas reflexiones y creemos que a pesar de que posiblemente la mayoría del lenguaje coloquial que usamos en este lado del país no se corresponde con las reglas del español estándar, eso no debería significar un impedimento para que nosotros podamos participar de la misma Wikipedia en español, porque al fin de cuentas el castellano, por una o por otra razón, es también nuestro idioma, y el renunciar a luchar por estos espacios de expresión puede significar también el renunciar a la posibilidad de reclamar nuestro espacio como hablantes y como transformadores de esta lengua, que al final es la que también utilizamos para comunicarnos. Entonces, a partir de esto es que hemos identificado algunos otros lineamientos que trabajamos al plantear nuestros siguientes proyectos, que han sido, pues, ver de trabajar contra la discriminación lingüística, es decir, que cada quien pueda hablar el tipo o la variante de español, de castellano que hable, pero también en su lengua materna, evitar los criterios de racialización por lengua, combatir igual la exclusión idiomática, trabajar en estos conceptos de colonización. Sé que es un concepto que a veces causa resistencia por las implicaciones políticas, pero bueno, luchar contra ese tirano mental que tenemos a veces contra las culturas de Bolivia, trabajar en construir unas estrategias de comunicación intercultural en Wikimedistas de Bolivia, y también el hecho de que el abandonar nuestro idioma o esa distancia lingüística que se crea intergeneracional crea una sensación de desarraigo, principalmente para los migrantes, pero también para quienes ya nos vamos estableciendo y a veces no podemos dialogar con nuestros padres o con nuestros abuelos, ¿no? Entonces, los recursos que estamos promoviendo están pensados justamente para que Wikipedia se pueda volver un recurso educativo abierto para promover algunas reflexiones pendientes sobre estos temas. No tenemos una posición cerrada sobre la mayoría de ellos porque sentimos que todavía nos falta dialogar mucho al respecto, pero son como temas que han surgido en los diálogos que hemos ido sosteniendo. Y lo que hemos ido trabajando en este tiempo ha sido un piloto de comunicación en idiomas de Bolivia, de manera que hemos trabajado en que las convocatorias a los diferentes eventos sean trabajadas también en los idiomas de Bolivia, ¿no? En este caso les estoy compartiendo los artes que se han generado para el concurso sobre áreas protegidas, y también en ese discurso, en ese ejercicio de reflexionar un poco, hemos establecido algunas categorías específicas sobre la relación de la naturaleza y los seres humanos, ya que las áreas protegidas, particularmente en Bolivia, tienen una relación muy estrecha con los habitantes de estos lugares, que en general son comunidades indígenas de Bolivia, ¿no? Entonces aquí pueden ver algunos de los artes que han sido parte de la estrategia que hemos desarrollado pero que sentimos que necesita mucho la participación de comunidades muy vivas como la que ahora veo aquí entre las personas que están participando, y un poco en concordancia con lo que se reclamaba a partir de 2017, ya de hecho, hemos venido trabajando un poco más en generar contenido multimedia, es decir, videos y audios, y no tanto en privilegiar lo escrito, porque puede significar de alguna manera un criterio que genera una barrera para otras personas, y para que se aproximen a estos proyectos que a veces le dan demasiado peso a la transmisión de conocimiento de manera escrita. Y aquí hemos trabajado este videíto pequeño que les voy a compartir solamente una parte, en el que hemos invitado nuevamente a Elías, pero que ahora que estamos conociendo a una comunidad más amplia, nos gustaría también invitarles a ustedes, particularmente a las hablantes, porque no tenemos personas, no conocemos demasiadas activistas de aymara, o no hemos podido mantener una relación de cooperación con ellas, entonces está abierto para todas las personas que quieran unirse. Bueno, les voy a poner un pedacito nada más de cómo fue la convocatoria para Wiki Loves Hairs, y que sí logró una participación más amplia. Ukat phaxsiwa. Ukat Wiki Loves Hairs atipt'äwin chikastasiñamatak jawillt'apxsma. Ukanx kunayman markankirinakaw jamuqanakampi yant'asipxani, jark'aqat uraqinakaw jamuqañ munata. Yant'asiñatakix jamuqt'ani. Jan ukax imat jamuqanakamat mayjt'asi. Ukatat Wiki Loves Hairs 2023 en Bolivia sutin llika chiqaru mantañama, áreas protegidas siski uk julimjatañama. Kawkha chiqans jamuqta, uka sutu akt'añama, ukat jamuqam apkatañamaraki. Bolivianx 150 jark'aqat uraqiw utji. Yant'asiñatakix Wikimedia ukan qillqantataw jikxatasiñama, ukhamarakiw imayluniñamasa. Jamuqanakax jumankañapawa. Jan jark'antasis apnaqañatakiw apkatatäñapa. Apayanipkan taqi uka jamuqanakat kawkïrinakas amtanak phuqhapxi, ukaw uñakipatäni. Ukatatx 15 jamuqaw atipirjam akllirt'atäni. Ukanakaw yaqha markankirinakampi yant'asiñatakix Boliviat apayatani. Ukhamarusa akanx akham kast jamuqanakaw payllawinak katuqt'apxarakini. Bueno, no, les voy a dejar el enlace para que cada quien lo pueda ver. Y, bueno, este concurso ya se cerró este mes, pero vamos a tener otro más en octubre. Igualmente están todos invitados. De hecho, hay uno de los eventos está pensado para hacer un paseo fotográfico en la ciudad del Alto. Entonces, espero que muchos de ustedes se puedan unir para un poco cerrar esto y pasarle la voz a Rubén. Les quería compartir también algunos desafíos pendientes que tenemos, que son el análisis, y esperamos trabajarlos los meses que vienen todavía, sobre cuán amigable pueden ser las Wikipedias en estos idiomas. Con respecto a aymara, es más fácil realizar el análisis porque tenemos ya una aproximación muy cercana con Rubén y con otros activistas de aymara, pero en cuanto a la evaluación de cuán amigable puede ser las reglas comunitarias en Wikipedia en guaraní y en Wikipedia en quechua, todavía no estamos seguros porque, por ejemplo, en el caso de Wikipedia en quechua, el estándar de este quechua es el de Perú. Entonces, todavía no tenemos muy bien identificado cuán receptiva puede ser para los hablantes y los escribientes de quechua de Bolivia, ¿no? Una cosa más que quería compartirles es que he visto en el programa que tenemos bastantes personas que están utilizando TikTok como una herramienta u otros espacios de redes para hacer activismo y que también ha sido justo una experiencia que nosotros hemos considerado valiosa y que hemos, digamos que, imitado el hecho de trabajar con generadores de contenido, y por eso ahora, digamos que los videos tienen este carácter mucho más ameno y también mucho más pensado en transmitir de una manera divertida y no tan académica, que creemos que era un obstáculo también para aproximarnos a diferentes comunidades y a diferentes generaciones, ¿no? Entonces, creo que es todo lo que se me ocurre por ahora. No sé si alguien tiene alguna pregunta. Creo que alguien ha puesto algo, pero no sé, solamente dice alguien: "Disculpe, logré ingresar". Y bueno, les dejo aquí nuestras redes para que se puedan contactar con nosotros. Quiero agradecerle nuevamente a Rubén por el contacto y la posibilidad de conocer a toda esta comunidad maravillosa y comentarles también que se ha estado pensando con las comunidades de wikimedistas de otros países en la posibilidad de que hubiese un evento de Wikimedias en lenguas de nuestro continente, ¿no? Entiendo que a veces el concepto indígena o originario está en cuestión por diferentes activistas, así que voy a preferir nombrarlas como idiomas de nuestro continente. Y he invitado también, se lo comenté a Rubén, a Neima Paz, espero que esté por ahí, o alguien de la comunidad de Colombia, que han sido los promotores de la Wikipedia en wayuu. Entonces, creo que todas esas experiencias pueden ser una buena invitación para que, pues, también ustedes se apoderen de sus propias Wikipedias y puedan construir la manera, las reglas y las maneras que sean más útiles para ustedes. Y si en ese proceso quieren que nosotros podamos acompañarles en algo, pues estamos dispuestos a hacerlo. Y pues eso, les dejo aquí, como les decía, las redes y esperamos seguir trabajando en adelante con ustedes en otros proyectos y conocer más de las iniciativas que llevan a cabo. Ahí nos están bocineando. Olga, tiene, creo, María Lanoca alguna consulta, quizás aprovechar antes que se olvide, ¿no? Claro que sí, no sé si estoy atenta. Primeramente, buenas noches, hermanos y hermanas. He ingresado un poquito tarde, unos minutos tarde, no sé si alcancé a escuchar esto, que es mi curiosidad. En una de las diapositivas que presentaba la hermana decía que una profesora había observado que no había un sistema de escritura oficial para poder, digamos, subir o compartir conocimientos a través de la Wikipedia. Entonces, ahora que ya han hecho un avance, estamos diciendo que el material que ustedes ya han logrado elaborar para compartir, ¿ya tiene un sistema de escritura oficial? Esa es mi curiosidad, hermano. Bueno, ahí la reflexión que compartíamos también es que en realidad hay ya muchos pensadores y académicos aymaras y hay cierta estandarización con algunos criterios, ¿no?, del idioma. Para el caso específico de estos manuales que hemos traducido, hemos trabajado con Elías Ajata, quien seguramente lo van a escuchar los días que vienen. Entonces, él se ha esmerado y ha hecho el trabajo editorial de que el aymara, pues, siga estas normas que son las más familiares. De hecho, tiene una introducción. Se les voy a pasar el enlace. Por alguna razón lo he perdido por ahora, pero lo voy a poner en el Zoom mientras Rubén vaya desarrollando su charla. Los enlaces para que ustedes puedan descargar el documento. Y yo creo que la introducción que elaboró Elías explica mucho sobre su posición sobre el idioma y cómo él había desarrollado esta traducción, haciendo énfasis principalmente en que, pues, cualquier idioma que hablemos, aunque sea nuestra lengua materna, siempre es como una caja de sorpresas y siempre nos va a presentar el desafío de aprender palabras nuevas y que esto no debería ser una amenaza, ¿no? Entonces, es lo que a mí me ha quedado muy, muy, muy presente sus reflexiones sobre el idioma. También él mencionaba en la misma presentación que en el WhatsApp. Sí, también lo voy a compartir en el WhatsApp. Entonces, que bueno, no creo que valga la pena repetir a Elías, seguramente si quieren, también él les va a poder responder cuando les comparte el documento. Pero sí hay este primer módulo disponible. Lo que les comentaba es que el módulo 2 y el módulo 3, que están enfocados principalmente al análisis de la información y de lo que son las fuentes fiables para escribir en Wikipedia, y el tercero, en construir los artículos, no se han traducido porque la versión que nosotros teníamos está muy enfocada en las reglas de Wikipedia en español. Y como les decía, sería un despropósito que nosotros traduzcamos las reglas porque no son válidas para la edición en aymara. Entonces, en aymara hay otros criterios para evaluar las fuentes o la fiabilidad que sería importante explorar. Nosotros hemos visto que podríamos construir en alianza con las comunidades lingüísticas la posibilidad de explorar cómo se pueden valorar los registros orales o cómo se puede trabajar en los registros orales, por ejemplo, tal vez recogiendo las experiencias del taller de historia oral andina u otras experiencias que sean más de base que podamos conocer. Entonces, la traducción de estos dos está pendiente porque, como les digo, no se ajustarían a lo que actualmente son esas comunidades lingüísticas. Esta variación de reglas también es importante que sepan, no solamente existe para guaraní, quechua, aymara o las lenguas indígenas de Bolivia o las lenguas de nuestro continente, sino que cada comunidad en general tiene diferentes reglas. De hecho, en la Wikipedia en inglés tiene unas reglas un poco más liberales en cuanto a algunos usos de multimedia o lo que es una fuente fiable, que son diferentes para castellano. Entonces, por ahí la invitación, como les digo, sigue, si ustedes quieren conversar un poco sobre estos temas, cómo podríamos acompañarles a implementar, porque eso ya hay la experiencia, sus planes de clase en sus aulas, o si conocen profesores de educación secundaria o de otros niveles, y reflexionar un poco, porque se reflexiona mucho en este texto sobre la brecha de contenido y sobre las brechas en Internet en general, pues estaríamos muy felices de contar con ustedes, porque hemos visto que sí, esta reflexión ha significado un cambio en la manera de ver entre los estudiantes y los profesores, entender el hecho de que a veces esa poca representatividad que hay de contenidos en nuestro idioma y sobre nuestro país tiene un impacto negativo en la formación cuando uno es joven, ¿no? Entonces, los mismos jóvenes han identificado que no había información de sus propias comunidades. En Guaqui los profes también vieron que había muy poca información sobre su municipio, a pesar de que históricamente es muy importante, está cerca del lago, que tiene igual una importancia económica y cultural muy fuerte, pero aún así los contenidos eran todavía muy, muy escasos, ¿no? Entonces, la invitación para un poco voltear la tortilla ahora que la brecha digital se ha reducido un poco y empezar a crear este contenido que pueda acompañar a los jóvenes en su formación, porque es Wikipedia, con todas las características que tiene, entre muy buenas y algunas que todavía siguen reflejando algunas brechas, es todavía un espacio de mucha consulta, ¿no? Y nuestros datos dicen que principalmente se utiliza durante el año escolar. Entonces sería maravilloso que todos nuestros estudiantes, al acceder, pues puedan encontrar información de su comunidad, de su cultura, y qué mejor si fuera además en su lengua materna, ¿no? Entonces les voy a compartir los enlaces mientras habla Rubén, pero sin que eso signifique que nos distraigamos. Y no sé si alguien tiene alguna otra pregunta más, igual estamos atentos. Hermana, un último favor, ¿podría compartirnos también sus diapositivas, por favor? Muy amable. Sí. Sí, claro que sí. Entonces, me anoto ahorita todos los enlaces que les voy a pasar, que por alguna manera, por alguna razón que no entiendo, se han cerrado, pero como les digo, mientras Rubén nos esté contando un poco más detalladamente sobre Wikipedia en aymara, yo les voy a compartir tanto los enlaces por aquí como por el grupo en WhatsApp. Sí, creo que ya los he encontrado. Aquí tengo el que está en quechua. Ahí está. Ya, bueno, le voy a dejar la palabra a Rubén. Un abrazo y gracias también, Rubén, por el festejo que nunca había tenido, que tuve con ustedes dos en el otro lado del mundo. Entonces, con eso yo me quedo ahora de espectadora para escucharles y muchas gracias nuevamente. Pay suma, pay suma, kullaka Olga, jilanaka, kullakanaka, jallallakïpana. Bueno, quería un poquito contextualizar esta fotografía. La pasada semana, hace dos semanas más o menos, estábamos y conversamos con Olga en Singapur, y el del medio, el que está agarrando la wiphala, es el creador de Wikipedia, Jimmy Wales, ¿no? Jimmy Wales. Y cuando veía la wiphala, jilanak kullakanaka, jupax kamsis, akast kawkha markatarakisti siya, ¿no? Aymar markataw, Tawantinsuy markataw, Qullasuy markataw, si. Churatax ukat, jallalla kullaka Olga, askinanpuni ukhama qhanañcht'apxista, chiqpachansa, kunastinis, ha sido un gusto, pues, conocerte y conversar también, ¿no? Con Olga, y ahí estamos un profesor de igual quechua de Cusco, pero que enseña en San Marcos, ¿no? Y algunos se preguntan de cómo fuiste a Singapur, algunos me preguntan, ¿no? Entonces fue a través de Wikimedia, así se llama, ¿no? La foundation. Entonces, trabaja, digamos, todos estos proyectos que nos ha introducido Olga. Así que no nos vamos a detener ahí porque si nos, ya nos van a cortar. Jilanak kullakanaka, akampi qallt'añäni, arusanakax taqikunatakïspawa. Taqikunatakïskiwa, mä jant'aku, jant'akt'asiñäni. Jilanak kullakanaka, kunjämtixa Olgax qhanañcht'asiwaykstan, yaqhip pachanaka p'inqasiñanaka utji, yaqhip pachanakax inas qillqasanakasa jani mayasthapitäkchiti, ¿no? Ukat yaqhip pachanaka jisk'achasiñanakas utji, aymarak yatasti sasañanaka utji, jan ukasasti aymarax campesinanakankiwa, indionakankiwa, kunaymananakpun sutichawayapxsta. Pero jichhüruxa jilanak kullakanaka, aka semananxa amuyt'awayañäniwa, kunjämsa arusanakax ch'amanchasispa, kunjämsa arusanakaxa aksat uksata, jani mä TikTokampikïkaspat, Facebookampikï, jan ukasasti, aka Wikipedia tuqisa ch'amanchasirakispawa. Ukwa amuyt'awayañäni, aka juk'a pachanakana, janisinti waljapach utjstuti, ¿no? Ukata, a ver, kunampis. Jichhürux, a ver, kunjamaspachas aka Wikipedia utjpachat uru uchuma taquna, uru chipayana, ¿no? Pä uru utjatayna, jilanak kullakanaka, mayaxa aka Jesús de Machaca, uksanwa aka uru uchuma taqu, jueves arumächini, jan ukasti viernes arumächini, uka uruw yatist'awayistani, kunjamas aka uru uchuma taquxa, ¿no? Kullaka Angélica Inta, jupaw yatist'asktani. Ukhamaraki aka pukina aru, kuna arupachas pukina aruxa, ¿no? Ukat aka pukina aruxa, aka janiras akaw jan utjkän aymarasa, qhichwasa, uka nayraqatanakapi utjatäna, jan ukasti inas chikt'atapun jakaniwaychi, ¿no? Ukhamaw yatisi, yatxatatanakax ukham saskiw, jilanak kullakan, jichhürunxa, jani aka pukinaxa arsutäkiti. Inas khitinakatixa yatxatasipki, khitinakatixa uñakipasipkixa, aka semanansa inas qhanañcht'awayapxarakstani, ¿no? Kunas pukinaxa, kunas uruxa. ¿No? Uka pachparak nas runasimi uk uñt'atäxiwa, ¿no? Ukaxa qhichwa aruwa, ¿no? Uka runasimi, ukaxa niya jaqi aru, uka pachpa sañ muni, ukax nam utjiwa aka Wikipedianxa. Ukhamaraki aymarasa utjarakikiwa aka aymar Wikipedia ukax, ¿no? Kunjamtixa kullaka, kunastanisa, Olga jupax uñacht'aykstana, ay ukarjama. Sarantaskakiñäni, jilanak kullakanaka, akwa amthapt'askayät aka Wikipediat parlañatakixa, ukata akan chimpt'asinkayätwa, aka mä jamuq apsupxayät ukapachana, ¿no? Khaya niya aka 10 mara jiläxiya. Ukapachan qawqha qillqatakis utjpachana, akawjitan laraman qillqatäskiwa, aka Punu markan uñacht'ayanitänaw kunjamsa Wikipediaxa ch'amanchasispan, kunjams Wikipedian qillqatäspana, ¿no? Taqi ukanakawa arst'atäskäna, ukanwa satäskäna, desarrollamos, investigamos, promocionamos, traducimos, difundimos contenidos en aymara a través de la enciclopedia online, aywikipedia.org, ¿no? Aymarat Wikipedia tuqin qillqatäskiwa, jaqukipatäskiwa, ¿no? Entonces, jichhürux amuyt'awayañäni mä k'itansa, aka Wikipediax kunasa, kunjamtixa Olga arst'askstana, ay ukarjama. ¿No? Juk'ampisa aka aymar tuqita, ¿no? Kunjamaskis, qhichwan uka pachparakiki utjix, ¿no? Uñant'añäni. Pero nayraqat amtasipxätaw, jilanak kullakanaka, ¿no? Aka 2011 maranxa, aka 820 qillqatanakaki utjäna. Entonces, en la portada de cada Wikipedia, de cada lengua, principalmente del proyecto Wikipedia, siempre muestra cuántos artículos se tiene hasta la fecha. Entonces, esto fue, digamos, en 2011, en aymara se tenía 820 artículos. Recuerden, jilanak kullakanak, amtasipxätawa. Jichha mant'añäniwa aka wikipedia.org, ¿no? A ver, mä k'ita uñart'añäniwa aka aymar tuqita, ¿no? Akatakisti sarawayañäniwa, kawkinkitixa aka pachpa Wikipedia. A ver, kawkinkisa, anchitawa uñast'ani, a ver. Mant'añäni, ayakaxa. No, kunawsatixa wikipedia.org ukar mantanxa, kuna arunakans utjaski, qawqha qillqatanisa, cuántos artículos tienen cada lengua. Ukwa uñast'ayaski, aka españolanxa waranqan waranqap jilanakaw niya, 2000 waranqapawa utjani, no, ukwa yatiyaski. No, inglesansti 6000 waranqap qillqata utjatayna. No, ukhamaraki rusunsa, chinunsa, alemanansa, francesansa, portuguesansa, arabensa, ukhamaraki yaqha italiano arunakansa. No, uka taypinkiw aymaras qhichwasa, ukwa yatiñasa, yatichirinakarusa, yatxatarinakarusa, yatiqirinakarusa, uñacht'ayañasa. Yaqhipa, no, yaqhipa, aka alayanxa, 1000 waranqap jila qillqatanakani uka arunakaw aka alayankaski, ¿no? Son idiomas que tienen más de 1 millón de artículos. Aquí abajo están los que tienen más de 100.000 artículos, ¿no? Y, a ver, aymar thaqtañäni, janiw ukan utjkiti. Y aquí están los que tienen más de 10.000 artículos. Y ahí está runasimi. A ver, thaqtañäncha runasimi. Aquí está lo que es quechua, ¿no? A ver, mant'añäniwa. Me dicen si pueden, si están viendo el, ¿cómo se dice? La página de Wikipedia quechua. ¿Lo ven? ¿Alguien me confirma? Sí, se ve. Sí. Ya, entonces aquí podemos ver, jilanak kullakanaka, ¿no? Este es el interfaz, o sea, la primera, la portada, vamos a decir, ¿no? De Wikipedia quechua. Y así también tiene guaraní, pero no en pukina, no en uru todavía, ¿no? Entonces, en Wikipedia se incuba, ¿no? Tiene que entrar a una incubadora, más o menos, ¿no? Es, ¿cómo se dice? Esa analogía se maneja, ¿no? Entonces, para las nuevas lenguas, ¿no? Entonces, aquí nos está diciendo, aquí en la parte superior derecha o en la parte intermedio, digamos, más o menos en la parte medio, quechua hasta ahora tiene 23.887 artículos, ¿no? Escritos en quechua. Ahora vamos a ir muy rápidamente al de aymara, ¿no? Lo que un poquito hemos estado contribuyendo, digamos, en esta década, digamos, ¿no? Todavía no tiene más de 10.000 artículos, por eso no está apareciendo en la primera parte. Ukatwa jan uñstankiti, jan ukasasti aka aynachankaspachawa, ¿no? Akaxa saski aymara, ¿no? A ver, uka aymararu mant'añäni. Uka jilanak kullakanaka, qawqha qillqatanis jichhakamaxa. No, hasta ahora tiene 5.125 artículos. No, obviamente, digamos, bueno, ha crecido en una década más o menos, más de 4.000 artículos, ¿no? Yo creo que es, bueno, walja kutinakawa yatichirinakasa, jach'a yatiqañ utanakan, kunatakirakis Wikipediasti, jani suma luratäkiti, ¿no? Jani ukaxa yäqañäkiti, sasas yatichawayapxstu, pero aymararuxa ch'amanchaspawa. ¿No? Kunjamti inglesanxa, a ver, uñjatapxam, ¿no? A ver, ¿cómo está su contenido? Podemos corroborar, digamos, la calidad de contenido. Pero lo que podemos saber hasta ahora es que ha crecido, pero en comparación, digamos, con quechua, tendríamos que hacer un análisis, digamos, cuánto es el promedio de crecimiento en nuestras lenguas originarias, ¿no? Y en qué lenguas se pueden incubar, ¿no? Entonces, aquí necesitamos editores, contribuidores, traductores, ¿no? Hasta fotógrafos que suben y comparten en Creative Commons, ¿no? Como nos estaba comentando Olga, ¿no? Akanxa, jilanak kullakanaka, nayraqatpachxa uñstayasiñawa, aka nombre de usuario ukaxa, ¿no? Inas, a ver, anchita mistsuxawa, ¿no? Salir siskis ukaruwa, ¿no? Jichhaxa mistxtwa, ¿no? Ukata aka ujitanxa kamsañasa, uñstayasiñawa mä suti, ¿no? A ver, anchita uñst'anipxama, a ver, maya mantañäni. Jichha pachanakaxa sarakiniwa. Aykitanwa saski, uñjaptati, crear una cuenta siwa. Amuyaptati, amuyasiti. Aka kupix alayanki, alay kupixan, kupix sunkiwa sañäni. ¿No pueden ver? Está en la parte superior derecha. No, crear una cuenta, dice. Entonces nos creamos una cuenta, ¿no? Por si acaso yo tengo ya un nombre usuario como creamos, digamos, en cualquier plataforma, una contraseña y confirmamos contraseña y luego escribimos nuestro correo electrónico, ¿no? Correo electrónico. ¿Y qué más? ¿No? Y luego creamos, o sea, escribimos las letras captcha, ¿no? Y creamos nuestra cuenta. Así de sencillito. Y luego, una vez que creemos nuestra cuenta, sapa kutiw mantxsna uka cuentasampi, uka kuntixa, akanxa saskiwa Rubén Hilari, ukatxa nayaxa, a ver, inas akapunicha, pues, yaqhapunichi, a ver, mantasacha, mantapunchin janipuni. A, ukax mantaski. Ukhamakwa mantxañäni. Ukat kuns lursnax akan jilanak kullakanaka. Thaqtañäniwa, ¿no? Kunas akan thaqhaña saskiwa aka alayanxa. Kunxatxay qillqañ munstan. ¿No? Taqi kunatpunwa aka Wikipedianxa qillqasispana. Ukhamarak, pero enciclopedia amuyumpi. Ukaw nayraqat, uka walja tutorialanakas utjaraki, aka kuna sutinisa, aka, Dale. ¿No? Aka tutoriales, aka YouTube tuqinsa, aka pachpa Wikipedia tuqinsa, walja kunanaka, ¿no? Ukata, ukanwa yatiqatäspan juk'ampi kunjams qillqaña, ukat, a ver, akan yant'akixawa, qarwa sasa qillqt'a, qarwa qillqata utjpachati, ¿no? Ah, utjataynawa, ¿no? Ukaxa qillqatäxiwa. Pero aka inasa askist'añaxa wakischi, ¿no? Kawkijitan jan wali utjchiti, ¿no? Akham siw, qarwa, qarwa, jan ukasasti qawra, ¿sí, no? Castellanonxa llama. Manq'a arum khistur axa uywawa, suni tuqinakanx qarwax khumur uywawa, ¿sí, no? Qarwax inkapachanakatpach uywatawa, ukhamarak wanaku kast uywarakiwa, saw saski, ¿no? Ukhamarak jichhürunakkamax khaysa Pirwa, Aynach tuqiwjana, Ch'ili, Ansta tuqiwjana, ukhamarak inti jalant Bolivia tuqinwa aka uywax uywataski, ¿no? Juk'ampis jichhürunakanx walt'ataw utjaski aka pata thaya pampanakanxa. Inas kawkiwjitax jan walïkchiti, aka editar ukaruki mantaña, ¿no? Editar ukaru, ukanwa askistsna. Anchhit janiwa amuyu utjkituti, ¿no? Inas kunamp phuqhacht'añ wakischispan, aka aynachawjansa, inas yaqhawjitan askist'añ wakischispäna, ukawjitanakanxa askist'atäspawa, ¿no? Ukat aka askist'ataxa, inas jani axsarañäkit, may pantasïsti, sasa sañas utjarakispan, ¿no? Ukata, a ver, mawjituwa askist'añäni, a ver, kunasa, khitanwa, Bolivia sasnayaxa, qillqaskayätwa refonemizado ukhama, ¿no? Aymar kipstayäta. Bolivia, sas uykham. Sinti jach'a qillqampi way, sas uk pichhuraksna. Jan ukasasti, jisk'a qillqampis, jach'a qillqampi, ay. Pantasirakiktwa, aykhama, Bolivia, sas, ¿no? Ukham qillqt'ä sakisañän, ¿no? Ukatxa, akawjitanwa, alayanwa, jachsa, mä arsa askichañänixa, akawjitan publicar saski. Ukaruki mantaña, askist'atawa, sasa qillqt'aña, askist'atawa. Ukatsti, publicar cambios, ¿no? Ukaxa Bolivia, kunjamti askistxa, uka pachparuw mantanwayxa. Jichhaxa aka qarwxatxa, khitinakas qillqanitan, uka ver historial sakisa, ay ukawjitanwa uñstarakispan, khitinakati qillqanki uka. Mira, akan Rubén Hilari, Rubén Hilari askichanitan, Jaqi Aru, Aide Mayta, Aide Mayta, Aide Mayta, ukatxa Rubén Hilari askicharakikitayna, Jorge Luis Coaquira, taqi ukanaka uñstanxi, ¿no? Akax yaqharaki Appbot, ¿no? Emaus bot, ukaxa bot, ukanakax sañ muniwa, jisk'a robotonaka ukaxa irnaqaski sañän, ¿no? Ukampiw bot, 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 ukanakax kuna nakatixa forma sañäni, uka askichañanakwa luri, aka Jaqi Aruwa uñstayatayna, ¿no? Jaqi Aru tuqi, ay ukhamawa uñstaspan. Akax kunawsatpachas uñtanitan, mira, 2011, 2010 maranwa aka qarwa tuqitxa uñstanitan jilanak kullakanaka. Ukas uñjasirakikispaw, ¿no? Ukat aka Wikipedianxa jichhax khitis askichakispasa, saw sapxasman, ¿no? Ukat, pero aka Wikipedian uñakipirinaka, uñjirinakaxa utjarakiw jilanak kullakanaka. Kimsak'atakiw utji, inasa kuna jiskt'aw utjchispana, jan ukasasti ukampi naya tukt'ayirista, waljaski aruskipañaxa, waljaskiw yatiqañax jilanak kullakanaka, mant'apxama kuntix apayanipktam, aka Olgas apayanipkätam, jan ukasa mä tutorial tuqisa, aka Wikipedia tuqitxa, ch'amancharaksnawa, aka arusanakaruxa, juk'ampisa jaqiptayaraksnawa. Ukakispa nayanxa jilanaka kullakanaka. Ancha sumapuniw, walikipuniw, ukham yatxatatanakax uñacht'ayapxarakistu. Inasa jiskt'anaka utjchi ampars ayt'apxasmawa, jilata Rubén, ukhamaraki kullaka Olgaxa, jayst'asipkätam. Walikipuni ukhamaxa jan jiskt'äwinaka utjchixa, inasa asqart'apxta mawk'ita ukhamaxa personal sas uka tuqisa jumanakaxa jiskt'asipxarakismaw. Ukhamaxa nayraqatar sarantañatakixa aka Wikimedia en lenguas originarias aruskipawimp chikancht'asiwayaraktan. Kullaka María Alan ukaw ampar ayt'askaraki, a ver, aru churaraksnaw. Pay suma, hermana. Hermano, quería preguntar sobre los contenidos que nos han mostrado. ¿Estos son traducciones o es que quienes han, o son contenidos nuevos? ¿Me puede aclarar eso, hermano? Waliki kullaka María Alanoka, Wikipedianxa jaqukipsnawa, ¿no? Uka lantintaña, atamiña, ¿no? Traducción se puede hacer. Jan ukasti machaq qillqatsa uñstayaraksnawa. Anchita thaqtsnawa, uka Wikipediar mant'asin jumanaka thaqtapxama, no sé, kuna tuqitapasa qariwa sañäni, qillwa tuqitsa, liqi liqi tuqitsa, jamach'inaka walja, jamach'inaka utji, jan ukasti k'usillu sañänisa, thuqhunak tuqitsa, musiño sañänisa, kunjatxay jiwasa yatstan, ¿no? Kunjatxay María Alanoca kullakax yatchi, uka tuqinakatwa thaqt'añapa, ukata, ukarjamaw qillqt'aspasa, jaqukipaspasa, jan ukasti askichaspasa. Entonces, se puede realizar las tres cosas, ¿no? O sea, o quizás mucho más, digamos, ¿no? Puede editar, puede contribuir, digamos, desde un nuevo artículo, o también simplemente corregir o editar, ¿no? Suma jilata. Walikipuniwa, jilat kullakanaka, ukhama, pay suma saraktan jilata Rubén, ukhamaraki kullaka Olga, jupanakaxa aka Wikimedia en Lenguas Originarias ukampiwa chikancht'asipxaraki. Jichhasti nayrar sarantañatakixa interfaz de Orbo, Telegram, Facebook en lenguas originarias yatxatäwimpiw sarantastarakiñäni. Khitinakatix aka aruskipäwit aruskipt'apxani jupanakasti jilata Edwin Quispe, ukhamaraki jilata Elías Quispe jupanakaniwa. Jilata Edwin Quispe jupaxa jach'a yatiqañ utan yatichiri, yatxatiri jaqi aru taypin kunayman luräwinakampiw ch'amancht'asirakitayna. Ciencias de la Educación ukhamaraki Ciencias del Desarrollo uksat yatxatataraki. Ukhamaraki jilata Elías Quispe jupax Universidad Pública del Alto ukan Lingüística e Idiomas yatiqañ tukt'ayawarakitaynawa. Jichhaxa aka ukanxa, aka aymarata, inglesata aru pirwachaña yatxatawarakitayna. Ukhamaraki Diplomado en Docencia y Educación Superior en Ciencias Sociales uks tukt'ayawarakitaynawa. Aka qhipa urunakaxa COTB uksans yanapt'awarakitaynawa. Jichhasti jaqi aru ukan Facebook, Telegram, aymar jaqukipañ p'iqincht'askaraki. Jichhas nayraqatasti jilata Edwin Quispe juparu jawillt'arakiñäni, kunatixa aka interfaz de Orbo, Telegram, Facebook en lenguas originarias nayraqatar sarant'ayañapataki. Jilata Edwin, jumankiw arux. Walikipuniwa kullaka Mariela, jilata Elías, na ukankatati. Say, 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 jilata Edwin, waliki sarantayaskaku. Ya, walikipuniw ukhamaxa qallant'añäniwa. Uñstaniti. Sí, hermano, se ve. Jilata Edwin, jan ist'askiti. Jilanaka kamachapunchixa, mayak khuchuqtawayi, ¿ist'asiniti? Hola, hola. ¿Ist'asipkistati? Hola, hola. Ist'asisinkiw jilata. Ist'asisinkiw jilata. ¿Ist'asiskiti? Walik David. Ay, mayakpun khuchuqtawayampi. Kunapun kamachi. Ukhamipansti sataskanwa, uñist'ayañäniwa, aka Orbo tuqit kunjämatsa jaqukipawayata aymararu, ay ukhama, ¿no? Ukhamipanxa qallant'añ muntwa, jichhürunakaxa jikxatastampita, markachirinakax jikxatastanxa, aka yatiyäwinakpacha, ay uka tuqimpi jikxatastanxa. Ukhamipansti hasta sapürunjampunipï aka llika tuqinakanxa hasta aka saraktanwa ukhamarusa, jichhaxa jan walinakasa uñstakirakipï. Ukat saraksta akaxa sobreinformación, como infodemia, ay ukhamanakay utjixa. Ukhamipanxa, jilanaka kullakanaka, akaxa irnaqt'ataskixa, k'ari yatiyäwinakata, t'iwikipat yatiyäwinakata, ay uka tuqinakatwa irnaqt'ataski aka jaqi aru tuqinxa. Ukhamipanxa Khuchuqtawayxarakikiwa. Kawki manqhankchi jilata. Janiw walt'kiti. Inasa jilata Elías, jupampi chikancht'asna. Walikiwa jilanaka kullakanaka, qawqhanikanchika. Jilanaka kullakanaka, hasta mayakpun khuchuqtika. Inapunixa. ¿Ist'asinkiti? Chamayampi kutintantwa. ¿Ist'asiniti? Hola, hola. Sí, ist'asisinkiw jilata Edwin, sarantayaskakim. ¿Ist'asinkiti jilanaka kullakanaka? Mayampi khuchuqtarakikiwa kamachipunchika. Ay, ya, waliki ukhama mayampi qallantaskakiñäni, y mayaki khuchuqti, machapunchixa. Ay ukhamatwa. Chhaqtuwiw jilata, chhaqtuwiwa. Señal jan sumakpachit. Wasita chhaqhawxixa. Mallq'at q'apt'awayxap. Hello. Jamakiwa, este, jan walikiti. Jilata Elías. Hola, hola. Ist'asiskiw jilata Edwin, cursor jist'asinkiti. Jilata Elías, este, qallantaskakim, jum sarantayaskakim, ukat ukxaru yapxatañän jilata Elías. Walikiw jilata Edwin, ukhamaxa, nampi sarantañäni, ninkharawa anchhitaxa, ni qallantaway jilata Edwin, ukata anchhitawa sarantasakiñäni kunati aka jaqukipawi, aka Orbot, ukat aka yaqha Telegram, Facebook ukanakampi. Waliki, ukhamaxa janira ukanakamp qallantkasinxa, aka compartir pantalla ukar usp'intani, ukata. A ver, cosa janipxitata, janicha. Marati, mä juk'atisiñäni, ukata. Ya. Ya, mä juk'apach, mä juk'apach. Jank'asmanta. Ya. Listo. Ya, sí, tantani kunati aka traducción sarantañäni, ukata mä juk'ita aka internet janira suma mantirjamäkiti, ukata anchhita suyt'ataski. A ver, kunjamas aka. Ya. Ya, kunjamakisa uñstasinkiti kunati aka compartir pantalla, kunjam uñst'antas ukata, kunjamakisa, khitis anchhit jayst'anipxitaspa. Uñstaniw jilata, uñstaniw, uñjaptwa. Ya, walikiwa, kunas anchhit uñstasinki. Telegram, chhaqtawayiway. Uñstanirak chhaqtarak ukhamaw. Telegram uk uñjaptxay. Traducción. Ya, jichhasti aka nayrïri aka pantalla ukaxa uñstani. Jilata Edwin, mayninaka kawkïrinaks uksankasipta, a ver, uñjtanipxamcha, qallantxañataki. Uñstaniw, uñstaniw, walikiski jilata, sarantaskak. Ya, ya, waliki, walikiwa. Jank'aki sarantañäni, kunati aka pachas jank'aki sararkispa ukat. Anchhitax walikiwa aka traducción de Facebook, Orbot ukat Telegram, jall ukanakaxa kunjamas jawkipasiwayi, aymar aruna, taqi ukanakata jichhüruxa aka jay arumana uñt'ayatan ukat. Ukhamaraki kunati aka arxat'añjamachi jilata Edwinaxa ukar arst'asinkarakiniw. Ukhama ukatxa aka Facebook uka Orbot ukanaka kunjamas jawkipasiwayi, kuna jan walt'äwinakas utjawayi, kunat jawkipañax wakispacha aka red social waljakaskanakay utjchix ukat. Kunats aka Facebook ukax aymaran jan utjpacha, yaqha aka quechua ukat yaqha arunakampinxa utjpachat janicha, ukata ukanakax kunjamas jawkipasiwayi, qalltata tukuykam kuna marans qalltasaki, taqi ukanakaw uñt'ayataskani. Ukat aka plataforma ukan kunjamas uskuratäxaraki. Ukat tukutäxit janicha, jan ukaxa ukhamakiskicha, kunankaskisa, ukat kuna amtanakas utjaskaraki, ukanakat qhanañcht'ataskani. Ukhamasti aka yaqhar sarakipani, ukhansti aka jan walt'äwi ukanak taypinxa wakisiwa anchhita arst'aña kunatixa. Aka maymar khuri maranakaxa wali jak'askaspawa. Aka 2014, 2014 maraw ukhatwa aka jaqukipäwi ukampi sarxaruñax qalltasiwayi. Kawkïrimpi, uka pachanakaxa aka red social ukanakaxa waliw apnaqasiñ ukhanakat qalltasiwayix. Aka Facebook ukaw ukhax wali apnaqatapinixana. Ukat qhipa maranakasti kawkïrinakas utjawayaraki aka Telegram, ukat aka ichhayamas aka TikTok ukanakawa wali apnaqatax. Ukanakasti janiw ukax mayuru sasapur urut urutjamaw apnaqirinakax ukar mantxapxi, aka aymar arst'asirinakas ukankapxi, uyamas waynanakax ukanxa ukankapxapiniw, janiw jupanakaxa ukatxa jayarst'apxi. Ukham uñjasinwa aka aymar arutxa jiskt'asitan, kunatsani aka red social ni mayasan utjistu, jiwasaxa aymar arst'asirjamax yatistan jay arst'asinsa, qillqansa, ukatxa jaqukipxañaspaw mä payas, kimsas, jall ukhamaw amtaxa utjäna, ukata. Aka jaqi aru uksankirinakampi aruskipt'atäskarakïn, jupanakaxa walikipuniw saw kunapachati nayax uñt'ayayät ukhaxa sapxarakïn. Ukhamipänwa mä 15-nimpi qallantasiway aka jaqukipaña plataforma de Facebook. Ukasti janira uka jaqukipäwir purkasisti, aka coordinación, uka khitha, kunjamsa kipsna, uka localización de la plataforma. Kawkhankis uka Facebook, uka plataforma jaqukipaña, ukpit jaqatänxa. Ukatwa aka técnicos, uka uñt'atäkunakasa amuyt'ayasipxarakïnpi, kunjams jumanakax lurapxaspa sasin. Ukat jupanakawa yanapt'asinina aka Facebook uka plataformaxa, kawkhankastisa taqi, ukat uka katutat jank'akipi qallantasiwayxi, ukatxa kunjamas irnaqasiway, ukaw mäk'it qhanañcht'añarakïspa, ¿no? Ukat ukar janir sarakasasti aka aymaran janirapi ukhax utjkäntixa. Niw mä aka sitios web ukanaka utjarakpachäna aka khaysa Wikipedia ukax utjapinirakitäna uka pachanaka, ukat yaqha aka red social ukax janipi mayas utjkänti. Ukat janijay utjkiti ukhamaxa mäkit jaqukipañamp sarantañän sall ukhama, ukhamat aka amtaxa qalltawayi. Ukatxa kuna amtas wakt'asiwarak ukhasti. Aka, anchitax traducir los términos tecnológicos de la plataforma de Facebook, Orbot y Telegram al aymara para su aplicación y documentación, y sirva de base en los próximos proyectos de traducción. Jall uka amtawa, anchitax amtas wakt'asiwayi. Uka amtaxa, nayraqataxa, aka plataforma Facebook jaqukipaña, ukharusti janiw ukax ukharuki qhiparkañapäkiti, jan ukax yaqha amtäwinaka uñstawaraki aka Orbot, ukha ukar jutaway, ukat qhiparux Telegram. Ukanaka ukat, ukanakax jaqukipatäxiw anchitaxa. Niya tukutjamäxaspawa, kunas aka Facebook ukampikiw jan walt'äwinaka utjawaraki, ukat ukar qhiparuwa, askpach qhanañcht'atäskarakini. Uka documentación, ukasa, uka arunakax kawkïr arunakati jaqukipasiway ukanakasa. Aka mä arupiru, ukhamaruwa tukt'asiwayxaraki, ukas niya tukutäxaraki, ukat uka. Anchitaw ukanaks uñt'ayatäskaraki. Ukhamasti chiqamp sarantaskiñän proceso de traducción kunjamas jaqukipasiwaypacha aka Facebook, ukat Orbot, uka aplicacionanakax. Walikiwa. Nayraqatasti tantasitäna ukapachanakaxa aka virtual, jan ukax llika tuq irnaqaña ukax janiwa ancha apnaqatäkänti, juk'a juk'aki. Aka Facebook ukanxa Translate Facebook into Aymara ukaw utjäna. Uka tuqiwa irnaqatäskän, uka pachparakiwa, Zoom, uka Zoom jan ukax aka maya yaqhakas uka llika tuq uka aruskipañäkunakas, uka tuqis irnaqasirakïn. Ukatwa aka presencial akaxa jiwas kipka tantasiña ukhamawa irnaqatäskäna, semananx mä pay kuti, jan ukax may kuti sall ukham. Taqini tantacht'asin uka jaqi arunkirinakampi, ukat aka Elías Sajata, uka aymar yatichaña, jan ukax yatiqaña, ukan jupax chikancht'asiskaraki, ukat yaqhanakasa khitinakay pachani sikchin, jupanakax chikancht'asipxarakïn ukanx. Aka captura de pantalla, aka jamuqa ukasa apst'anitäskarakiwa. Janipxa wayk'atayañjamachi ukax wayk'atayasipkakita, kinasa qhipanakax mäkit uñtasinchi ukat. Aka ch'iyarakis ukaxa, Facebookan irnaqäkän, apst'anit ukanxa. Kunjamas irnaqaswayixa, ukanxa, kawkïr arunakatixa ch'amäki, jall ukanakaw ukanxa uñjasiwaraki. Sañäni anchhita akanxa uñjasipkpachätawa. Inglesan, castellan, ukanxa luratäxchixay. Aka plataforma Facebook ukaxa inglesatay, ukat ukax uskt'atäskaraki jall ukham. Ukan speech pathologist, jall ukhamay, ukat español urax kamsas jawkipapatana fonoaudiólogos. Aymaranpi utjnuqayañäskän, ukan pachasiñaw utjän, jall ukhapi aka Translate Facebook into Aymara ukaruxa jikxatän ukat. Khitinakatï ukan chikanchasipkänaxa, jupanakax jayt'anipxän, akhamäspasti sasin. Janïk ukaxa mä pay kimsatxa chhijllatakïxarakïn maya, ukax. Ukhat uka kawkïri aka jaqunakamp atipchi jall ukawa usk'a, jan ukaxa apsutäxi, ukata plataformar uskt'asiwayxaraki. Ukat aka qhipanxa uñstawayarakiwa yaqha plataforma aka Telegram. Ukaru, ukxa ukipañatakisti, aka Language Aymara ukarakiw utjawayaraki, ukansa irnaqastuwakirakiw uka. Mä tama ukan uñjaraki. Ukanx niya uka kipkaraki, Facebookatak kunjamas irnaqastuwayixa, niya uka kipkawa lurasiwayaraki. Kawkïr arunakati, kawkïr arutix jani ancha suma uñt'atäki, Cursor aymaran janixa arupirunakan utjkistutix ukata. Ukanakawa uskt'asi, Cursor ukax utjnuqiñaw ukat, uka mayninakan amuyunakapaw mayt'asiwayi ukat. Akan jupachparakiw jaqunakampi, ukaxa may chhijllasiwayi, kawkïrs atipawaypacha, ukax 83% uka nayranki, kawkïrs wikos. Jall ukapi ajllisiwayxi plataformar mantxañapatak. Ukhamaw irnaqasiwayi qallta ukhanakax, qhipa maranakasa, jaqukipäwinampix sarantatakiskani akaxa, mä mara, pä mara, ukhamakiwäkitpan ukax walja maranakax, jichhürunakjamasa irnaqatakiski kunati jumanakaxa yatxaptawa, aka redes sociales, uka aplicaciones, ukanakaxa, niya sapüru, jan uka sapa semanjamawa jichhaptayasichi. Están actualizando constantemente, entonces es necesario actualizar los términos que están introduciendo o algunas acciones, o diseño, o la forma de la plataforma, o sea, plataforma externa en este caso, ¿no ve? Ukatxa wali wakiskiriwa sapa kuti ukax uñch'ukiyaskañ uka plataforma. Kuna arunaksa yapantasinipki, kuna arunaksa apsusipkaraki, jall ukham ukat. Kunapachat yapantanipki ukax jank'akiwa jaqukipaskañaki, jaqukipaskañaki jall ukham. Ukatwa aka irnaqäwi janiw tukuskiti. Ukat chiqa aka sarantasikiñäni yaqha kawkïriti akax kunjamasa nayraqataxa qalltasiwayi jall ukampi, ¿no? Kunapachati tantasita, tantasipta aka jaqi arunkirinakampi, ukat yaqhanakampixa. Jisk'asitapi kuna arunakasa aymaran utjistu. Mä jaqukipañ munañänixa, yaqhip arunakax jan utjkiti, ukham kunaymani utjix ukat chiqa. Aka ujanxa, uñjasinipachätawa. Aka home, uta. Yaqhip pachax uta sakisaysna ukat, aka kunapachati plataformar mantanxa, ukax janiw uta ukar sañ munkit jan ukaxa. Qallta, inicio, ukaru sañ munix ukat, aymaran utjaski ukaru, ukat janiw uka, ukhanx kuna ch'ama tukuñäkis, kunas. Aka search, ukaw yaqha utjarakistu, ukanxa utjaskaraki, search ukax buscar sañ munki. Aymaran utjaskistu, pachpa amuyunaru. Ukat qhipä ukasti aka info, ukax información. Información ukatxa aymaran utjaskarakistu ukaru. Aka kimspach arunxa equivalentes, uka pachpa amuyun arunakax utjaski, ukan jani kuna ancha jan walt'äwis utjkiti. Ukat kunakirtakisa yaqhip pachaxa, aka arupirwanaka, aka siñani, jupanaka qillqt'apxatayna, mamani, ukaxa pä aruta, castellanompit, aymarampit, ukat uka arupirwanakasa jisk'atakirakini, yanapt'asiñataki. Ukhampinispachat uka arunakax utjaskit, jan uka janich sasina, kunakirtakisa. Jall ukhama uka nayrïr chillqtaspa, ukat ukarux payïri ukanxa. Kunapachati arunakaxa jan, ya, aka arusan ya jan sum utjkasmächixa, ukaxa, aka resemantización uka lurt'atax, mä yaqha amuy churaña, jan ukax wasitat amuyachaña, jall ukham. Ukasti kunapachas ukax resemantización, aka khitinakataki lingüística idiomas yatxatata jupanakaxa, mäkiw amuyxapxacha, kunarus sañ anchhita munatasti jall ukham. Ukasti aka inglesan anchhita mayaka mä aru utjaskistu, login. Uka login ukaxa, iniciar sesión jan ukaxa, entrar, jall ukham, ¿no? Jall ukaru sañ muni ukata. Aymaranxa, janira ukaxa, jak'achasir arukiw utjix, aka mantaña, entrar o iniciar sesión ukat. Ukay, ukaki antesin apnaqañäni, jani akaxa, sapür arst'astan ukax aka mantaña ukax kamsañs munixa. Entrar, saki, jani iniciar sesión en una plataforma o en una aplicación ukar sañ munkita. Ukat kunapachati aka resemantización machaq amuy churataxa. Aka aru utjaski ukaru yaqha amuy churataxi. Yaqha kuniya jak'achasitapat amuyupana, jall ukat. Ukanxa mantaña ukaxa sañ munxanixa iniciar sesión o jall ukhamat, jani utar mantaña, jan ukaxa, o jawirar mantaña, ukar sañ munxinti, jan ukaxa. Aka iniciar sesión en Facebook, en Orbot, jan ukaxa en Jan ukax aka Telegram ukaru. Jall ukarupi sañ munxani, jall ukaru resemantización ukax. Jall ukatxa yaqha mayampi utjasakistu akhanxa. Aka share ukax compartir sañ munix. Uka pachparakiw lurt'ata uka ch'iqiyañarux utjaskaraki aymaran. Kunamayasa, nakita jani aka plataforma aplicaciones jall ukanakan apnaqatäkiti, ukat ukax mä wastat amuy churata. Ukat ukax sañ munxanixa, compartir sas, jani sapür arst'astan ukanx kamsañs munaki ch'iqiyañaxa, esparcir, kham kham phawatataña, jall ukhamjamay. Ukaru sañ munasa uma ch'iqintaspa, sumintaspa, ukanakaru sañ munasa. Aka aplicación Orbot, uka Telegram, Facebook, ukanakanxa, sañ munxanixa compartir. Jall ukhamaw machaq amuy churatas, ukatxa, ukaw. Jichhax sarantasakiñäni, kawkïr jaka juk'ampi aspa ch'amanakaxi, ukanakaru saraqañäni. Sufijación. Ukasti sañ munarakiwa, aka kunawsati, aka arusan jan utjkixa, yaqhip arunak janiw utjkit miembro. Kamsasa sisna, janjamki suma utjnuqatäkiti. Aru piruwanakan janiw uka arux sum jikxataskiti, inas yaqhipanakan inas utjarakiti, jaqatäskanwa, janiw sum utjkasamäkiti. Ukhamipanxa aka sufijación, k'ila arunakamp yat'aña, jan uka k'ilaña, k'ila yat'aña, jall ukhamanakaspay aymaranxa. Ukat ukanakampiw sarantatax. Aka mä, aka uñacht'ayañatakis apst'anitarakiwa. Aka grupo, inglesan group sa, jall ukham qillqantatarakiw plataformanxa. Ukax kunjams jawkipsnax ukhanx walikis. Tamasa, ukax jani apnaqat utjaskixa aymaranxa. Jichha kunja kawkhan san walt'äwix utjan utjixa, jiskt'asiña utjixa. Aka miembro, kamsasa sisna. Ukhan aka k'ila arunakampipï irnaqatäxarakix, arunakax uñartayatax. Aka kawkïrti aka raíz, raíz jall uka, uka saphi aru, jall ukarupi, jall ukampi irnaqatäxi, ukat ukharuxa kawkïri k'ila arunakati utjaskarak ukanakampi uñstayataxi yaqha arunak. Miembro ukarus satarakiwa tamankiri. Ukharuxa yaqharuwa uñstarakix aka plataforma uksan. Ukasti sañ munarakiwa uka tamachäwi, aymarana, ukax ukhama ukat castellanonxa. Aka organización. Organización kamsasa sisna. Uka janirakis sum utjnuqatäkiti, ukhamaxa k'ila arunakampi yapt'asinxa tamachäwi, ukax organización jall ukham sañ munxaraki. Ukat aka tamankiri, tamachäwi uka yaqha arunakax uñartayix aka tama jall uka saphi arut. Jall ukhamawa yaqha arunakas uñartayatäskaraki, aka kunati aka arunakaxa juk'at juk'ata utjnuqañapatak, jan uki jan uñstayksnaxa, mayt'at arunakampikixa uka janiraki walixarakispatix. Ukata kunanakas aymaranakan lurasispa, kunjamas uñstayasispa ukaxa jaqatakiski. Jall ukhamawa, jilanak kullakanaka, ukhamasti sarantasakiñän nayraru, kunjamatsa yaqha tuqinakat uñstayasiwaraki taqi ukanaka. Akharu jutiwa aka onomatopeyas, ukax uñt'atäxarakiwa, yatxapayatanaka, yatxapayat arunaka, saspa jall ukham inas saraksna. Ukasti kunjamsa aka llika, jan ukax llika arunaka, términos tecnológicos, aka plataforma ukanxa uka arunakaxa kunjams uñstayasispa, waljat utjpacha, juk'akich utjpacha, ukanakasa jiskt'asitäskaraki. Uka plataformanakanxa Facebook, uka Orbot uñt'arsataski, ukanakanxa janiw ancha aka onomatopeyas uka tuqi uñstayañ arunakaxa ancha utjkataynati. Mä may payachim sachhak'atakiw taqpacha uka plataformapachanxa katusiway. Ukatwa aka maytak apst'anita. Aka chat sawan ukas Facebookat apst'anitaraki, uka Facebookanxa sonidos, ukhamaw jaqukipapatayn castellano arun. Ukat aymaran janirapi utjkänti ukat ukaxa. Sonido ukax kunapachasa ist'asixa. Aka Facebookanxa nayrax askpachapiniwa aruskipt'asirinxa. Jichhaxay jan ancha apnaqapkitix. Noticias uka yatiyäwinakaki uñatäxaraki, uka Telegram, jan uka WhatsApp, ukanakaki apnaqatäxaraki. Kunapachati aka Facebookar mantasipkasma jumanakasa. Ukar mantan ukhaxa. Uka kunapachati maynix mä qillqat apayanistux ukhaxa. Feeling sasas siskaspa jall ukhampi ist'asix, jall ukhamaw qillqat apayanistu ukhaxa. Purinistuxa. Uka ist'ata ist'asinpi aka arux uñstayasix sonido kamsnas. Sonido, sonido, jani ist'aña iskaraksnas, ist'añaxa sonido sañ munarakispay, ukat jani mäk'ita amuyupan jitjti, ukat yaqha aruy thaqhatänxa, ukat. Ukatwa tiling, ukhama ist'aschix, ukat antisinsa tiling tiri sas, jall ukham aru payxañän sas, jall ukhama utjnuqasiway aka. Khitinakati yanapt'asiwayapki jall jupanakampi. Ukatwa mayninakasa walikipuni akaxa amuyasiniw, jan ukax tilinki sasas saskaraksnay ukax. Sinónimo, pachpa amuyun arxamasa aka aru pirwanakaruxa qillqantatäxarakispay. Tiling tiri jan ukax tilinki sasas. Sonido sasas. Ukhamaw, uka chiqkama qhanañcht'ataski, ukata, juk'ampi sarantasikiñän janirawa, janiraw chikankatäkisa. Ukaspaw, ukat ukharuxa, niyakixay uka arunakaxa uñstaya uka tipificación, uka resemantización, uka tuqixa utjnuqasiwaychix, uka tuq jan utjnuqayañjamaxi ukhaxa. Aka adaptación, qillqat tayäwi, jan ukaxa, sí, qillqat tayäwi, jall uka tuqirakipi arunakaxa qillqt'askarakix, ukax kunat, aka nayrïri ukanakax thaqhataxchixay, ni kunjamat yaqha tuqixa jasaki uñstayañjamaxi, ukatpi akhamata uñstayaswayxi. Aka arunakaxa, yaqhip arunaka perfil, página, uka arunakaxa, aka Facebook, jan ukax niya taqi aplicacionan uñsti. Uka arunakaxa janiw jasaki uñstayañjamäkit, kunas kamachista adaptación ukaxa sañ muniwa. Aka arusaru, jan ukax aymarap tayxaña, mä ukharakispaw maya, mä aru, jan ukax qillqat tayxaña. Kawkïr arusunakasa aymaran utjistuxa, jall ukanaka aka sonidos, uka fonemas, sanuxa, fonemas. Inventario fonémico del idioma aymara. Jall ukarjamawa aka arunakax qillqt'asiwayxi, kunjams aymar arst'asirinakaxa arst'apxaraki, ukas ist'asiraki, janiw aka inventario fonémico, ukanaki kawkïrinakati utji, uka ancha ukarjamakirakisa uñstayaña yäpirjamäkitix. Paypacha, ukham paypacha yatxasinpi qillqt'aschixa, profile, perfil, perfil sas, kunjamti aymaranakax arst'asipkan jall ukham. Uka pachparaki aka páginas, uka páginas. Ukat yaqha arunakas appsaw inglesan sapxarak maya. Aplicación, jan ukax appsaw castellano sapxarak, ukat aymaran aplicaciones, uka arunakas jall ukham aymaraptasiwarak. Jall ukhamaw ukaxa lurt'asiway uka chiqax, kunapachati jan arunakax utji. Ukat wali ch'amjam amuyaspa uka. Ukhamati yaqhipa pachax amuyaskarakiyätwa. Kawkha aymar qillqt'atanakan uñjapinta aka Facebook, jan ukax yaqha plataformanakan. Ukat kunas luras yaqhipacha uñt'at aruski ukanak mayt'asxapxaki, janjamaraki walïkaspatix. Sañäni anchhitaxa. Vacuna, uka arux wali uñt'at aruxchi, si bien es término tecnológico, no se puede prestar tanto la escritura y la pronunciación, ¿no ve? Entonces es necesario adaptar a las reglas, o sea, a las reglas de la escritura de la lengua media. Ukat ukhamati jan uñt'atäkas ukhamsa refonemización ukax asikipiniskarakispa, ancha jan uñt'at arupinixas ukhakanakawa, jan ancha ukaxa mayt'asiñas wakisxakirakispa ukhama. Jall ukhamakiwa jila kullakanaka, sarantaskakiñäni, niyaw tukuyaru jak'acharakiñäni, ukat kunjamay pachanakax saranchini, ukat ukarjamawa qhanañcht'atäskarakini. Waliki ukhama sarantaskakiñäni, aka akiri ukansti, qhipiri ukanktanwa, kunjamas jawkipasaway, taqi ukanaka qhanañcht'asa. Acortamientos, ukaxa k'aptayatanaka. Aka aymar arunxa janiw ancha arunakax jisk'aptayatanaka, kunjam jisk'aptayisna, ukunakaxa utjkasumäkit. Yaqhipa aka jani utjpachaw, janiw janipinix utjkiti. Yaqhipa uka gramática, uka aru thakhi qillqirinakasa, machaq aru, uka jisk'aptayat arunakxa uñjasamächi, ukat aka plataforma, aplicaciones, uka redes sociales, unikakika chiqanak, ukanakatakixa janiraw sum uñstayat utjkasumäkit. Aspachapunix kawkïr arunaka aka seconds, uka segundos, ukaxa ch'ipxtasaxay, ukham apnaqataxchix ukat. Uka pachparupi, uka ch'i, jall ukasapakipi, aka plataformar mantxañapatakix uñstayaswaxarakix. Kunat, yaqhipax inasa ukhampacha qillqantxasnastis, redes utjakirakispay. Plataformaxa jach'aspachaxay sasinas, yaqhipax lup'ipxarakis. Aka inglesansa, castellanonsa, jisk'aru tukuyapxirïtanaxa, kunati uka espacio, ukanakaw jisk'aki. Jisk'aki yaqhipanakanxa, ancha jisk'akipiniw ukat, mä arsuki, ukaki katuqaspa. Ukhamati jach'a qillqantsnaxa, aka ch'ipxta ukhampachxa, muruqasxaspay, aka plataformanxa, muruqata uñstanxaspa, ukat jani suma amuyasxarakispa. Ukatwa aka mun jan muna aymaranxa uñstayañ ukapinixan. Ukatwa yaqha ukasti aka día, ukax inglesanx D, jall ukasapaki qillqantataraki, ukat castellanons ukax niya pachpakistaraki. Aymaranxa uru saxistan ukat, usa jall ukakiwa plataformar mantxañapataki qillqantataxaraki. Qhipa ukansti, aka tama aruxarakispay, non-governmental organization. Ukatxa akaxa sigla istan, ¿no ve? Jisk'aptayat aruxa, jach'a qillqanaksa, saraksna. Ukanakaxa uñstayañ ukaxarakini, nayraqata jaqukipasway, uka kamsañs mun, ONG, inglesanxa NGO, ¿no? Ukatxa aymar aruxa jan gobiernonki tamachäwis, jall ukhama nayraqat jaqukipasi, ukat ukxaruwa aka jisk'aptayat arusa uñstayaswaxaraki, aka kimsa arsunak, kimsa qillqanak. Jall ukhamaw aka arunakaxa jaqukipasway, walti anchhita janir yaqharu sarakipkasinxa, aka Facebook ukat uka Orbot ukanakaxa, aka Telegram ukanakaxa walt'at arunakaniwa. Qhiparu anchhitaw aspachxa ukxat arst'ataskarakini ukatxa. Ukxatxa aka arunak jaqukipatatxa, aka plataforma, uka Orbot, uka Facebook ukanakaxa, aka Telegram ukanakaruxa jank'akipi qillqantaswayxaraki, janiw akaxa ancha suyatäkänti, jaqukipasti plataformar uskuntas, jaqukipasti plataformar uskuntas. Yaqhipachaxa chiqakirakiwa irnaqatirix plataformar chiqa jaqukipasin uskuntxasaki, uskuntatakixaraki. Ukat kunanakas aka ukham uskuntatat kunjamas aka Facebook plataforma ukanakax uñstanwayxi, anchhitax kunjamaskisa, ukanakaxa captura de pantalla uka jamuqasa apsunitäxaraki. Uka Orbot ukaw nayraqatäkax uñjasinipxachäta, ukan aymaratkama uñstanxi. Aka apnaqaña o apaqaña, descargar, apkataña, subir, ¿no? O subidas, sasasinas yaqhipanak amuyapxaraki. Ukat sayt'ayaña, ukas akan uñstanikiraki ukaru. Ukaru uñt'ataski, detener, ukat, uka pachparakiw aka Telegram ukansa apst'anitaski. Aymaratkamarakiw uka uñstanxi. Uka Telegramax tukutäxi, ukat anchhitaw uka plataforma manqhar mantañäni. Pachajan taqatistas uka mäk'anakam uñjawarakiñäni. Ukat akax kamsasas kuna arunakasa, a ver, khitis ullart'anispa mä, nayax ullart'iristas, arst'anispa. Kuns anchhit uñjasinikta. Jaysaña, waraqaña, wasitat apayaña, acht'ayaña, jakukipaña, askichaña, pichuña, ukham siw jilata. Walikipuniw jilata, jaskipuni ullart'antax kusapuniw. Uka arunakaxa jasanakakipis, jasitakipuniw ullart'aña. K'a arunakkichixay. Aka aruskipaña, jallukanpi uñstan, anchhitaw uñantañan, kunjamasa. Akax chiqapuniskit jan ukaxa, jan ukax kun montaje ukakixichas chiqpanak sapxarakispa, anchhitaw suma uñjarakiñän ukat. Aymaratkam uñstanxi ukat, uka Telegramaxa, khitinakay munapxchispa ukaxa, anchhitaxa aymarata uskusxaspay. Kunjamas ukax luraña, ukasa yaticht'ataskarakinakixa. Ukat akanx yaqhaxa uñstakiraki aka Telegramanxa, aka ubicación, jan uka GPS, saw yaqhipanaka sutiyat. Uksa, uka ubicación en tiempo real, anchhit chiqawja, anchhita kawkhans jikxatasista. Kawkhans jikxatasiktana, Alto patankasiktana, jan uka kawkhankasiktansa, ukanaksa yaqhanakar apayaraksnay. Ukat ukasa aymara ukampachas jaqukipatäkaspa jall ukhamaw aka Telegram taypin uñstanxaraki. Chiqawja ubicación, aksan chiqanaka. A ver, ukat kunanakampis uñstanix. Ajllit chiqawja apayaña, ¿no? Enviar ubicación seleccionada. Jall ukhamaw, jichhaxa, jichhakuch plataformar mantañäni, a ver, kunjamas uka arunakax uñstanxi. Mä juk'it uñaña, ukampixa, naxaspaw, aka kunati, aka traducción de las plataformas de Facebook, Orbot y Telegram, jall ukan, uka jumanaka amuy churaxañatakiwa aka uñjañäni. Taypin irnaqasti, akirati, arun qillqatäpachasta. Walikiw aka Telegram plataforma, aka untranslated, Android, iOS, desktop ukanakaxa. Sapa mayaw mä aplicación, uka aplicación ukaxa. Sapa mayaw, wal mä anchhitakar mantañänix, niya 4000 jilacha, 5000 jilacha, ukhapachak Android ukatakixa. Ukat ukapachparaki aka iOS ukatakixa, mä 6000, jall ukhamaki desktop ukatakixa. Uka jach'ata mirtakiw akax awkipatarak, ukax mä niya 4000, 4000 jilacha, jall unak. Makasti Telegram X, ukas, sitio web, jan ukax llika chiqa, ukanakatak awkipat. Ni mayakikitix, ukanakaxa, taqpach lurasxixa, qawqhas akax luraspachaxa. Mantañäni, anchhita, akawjankpacha, jall ukawjar mantañäni. Akawjan qawqha arunakasa jawkipasway ukax yatichxarak, anchhitama jawkipataskiwa 35.061 cadenas de palabras cortas y largas. 35.061 arunakawa anchhitama jawkipasway aka Telegram ukanxa. Ukat janiw juk'akiti, nayax juk'apachaw mä 10.000-chinis mä k'ampirakïchi. Capaz mä 5000-kispasa ukhamaw lup'itäskän. Niyak mantataxpa janipi ukhamäkarakitänati, jan ukax walt'at arunakaw jaqukipañätäna. Ukat jichhax ukanakax anchhitakaxa Telegramaxa tukutäxiwa al 100%, 100% ukhakamaw tukutäx ukatxa, akax ukatwa khitinakati anchhita apnaqañ munkaspa ukanakasa apnaqapxaraki. Walikiw janira yaqhar sarkasinaka plataforma aski manqhar mantantasikiñän, akax uñjasinipachätaw. Android. 600, no, 6912 arunakawa jaqukipatax aka Android uka sapanak. Ukat akanxa walja aka café, jan ukax ukhamanakay aka imatanakay, uka taypin jawkipañanakax. A ver, kawkïrirus mantsnax aka login, uka iniciar sesión ukar mantañan ukan kuna arunakas utjpacha. Waliki, jan, reset account. Ukawa inglesan jall ukhama qillqantatawa, ukat aymararux jawkipataxa cuenta walitayaña. Ukat ukaxa aka contexto kawkhan uñsti, jall ukampsa usk'anitarakipi, ukaw natak wali aski. Facebookaxa janiw ukhamäkiti. Facebookanxa askpach ch'am tukuyasti kunati janiw akham captura de pantalla ukax utjkänti. Aka traducción contextual ukax kawkhan uñsti yaqhip chiqanakan ukham jawkipañanak uñstarakïn, ukat ukax janiw taqi chiqan. Aka Telegramanxa, uka chiqapi mäk'ita amuyunakxa jasak jutayasi ukatxa aymararuxa jawqt'ayasxaraki. Ukat aka jawkipataxi, ukatxa jaqunaksa, jaquntasinipkarakispa akhanxa. Pä jaqunixanxa. Waliki sas, jall ukham. Ukatxa, yaqha arunakampisa, ukapachakiwa jawkipatasti, aka reset account, ukanakas jawkipata, aka taqpachaw jawkipataxi. Uñjasinikpachata. Continue in English, aymaran sarantasakiña. Yaqhipanakaxa inas amuyapxchispa, continue in English, continuar en inglés, ukham sañ munchix ukat. Continuar en inglés aymaran jisni inglesan sarantaskakiña say. Nas ukham amuyaskayät, ukat janiy aka jukaru pinsañ munkiti, jan aka qhanañchäwipay amuyt'ayxistux aspacha. Continue in English, kunjam jawkipañas wakt'istu aymarana. Ay, a ver, uñjañäni kamsisa aka qhanañchäwipa descripción uka wakiskir ullaraña. Translate this into your language and use your language name instead of English. Ukax kamsañ munixa, aymar arusanxa. Aymar kawkir arumax kamsat sutinisa, jall ukhama, jall uka arumpi jawkipun, sí. Jani inglés aruxa uskuñaxa wakiskit aka ujan siskaspas jall ukhamaw akanxa aka qhanañchäwin sistu. Ukhamipanxa, jawkipasxixa aymaran sarantaskakiña. Castellano, kunjams jawkipsnax yaqhipanakaxa. Traduzca esto a su idioma, ¿no? Y use el idioma, o sea, el nombre del idioma en lugar del inglés, jall ukham. Ukhama ukat wakiskiripunix kunapachati aka, jani aka Telegramanakan, yaqha aplicación, kawkir aplicacionapasa, o sistema operativo, Word, ukapas, kawkiripas. Wakisipuni qhanchuypa uñjaña, janir jawkipkas, aka kawkir aruti uskutak ukasapak uñjatnaxa, capacity pantkasna jan uka jan suma amuyasxaspat jall ukhamaspa ukat aka captura de pantalla ukamp uñjataña, kawkhaw jan uñstix. Continue in English, ukax iniciar sesión uksa qallta mantaña uksanpin uñstanix ukat. Uka uñjatxañaraki, ukat ukampixa suma qhanaxamuy, janiw kuna pachasiñas utjkata. Jall uka khuskaw aka arunakax jawkipasway. Uka Telegram ukhani jawkipsnati kunti sutichixay, pachpakixi. Yaqha ukhanakanaka jach'atam arunakas utjarikan kuch jawkipañaxpat. Aka código ukanakas utjakiraki, ¿no? Aka warawaranakan chimp'atanakjama, yaqhipchanaqan uka rixtanakampis uskuta, kunaymani, saw jan saw arunaka taypin uñstaraki. Ukhi urpama ami utjañaki, yaqha ujar sararakiñänaka. Orbot ukanxa plataforma mäkit uñjt'arakiñän, kunjamapachas Telegram uka pachpakïpachat, Facebookampix pachpakïpachat, jan ukax mayjt'atäpachach. Ninkharaw sataskanxa, niya pachpakiw sasin. Kunansa mayjt'apuniraki jani ancha pachpinïkarakitix, yaqhip arunakaxa, yaqha arunak uskupxarakix sañän anchitaxa. Bridges, kamsañch munpach, khitisa inglés yatirinaka, lingüistic and languages, jupa yaqha tatanakasa. Arst'anipxarakis kamsañch munpach. Walikiwa, janiwa anchitaka bridge ukaxa kamsañch munpacha puente, jall ukhamay castellano aru jawkipataxa. Kunatsa jalakipañas jawkipatäpacha. Uka jalakipaña puente es como mä jawira jani maysar maysaru makhatañ atkan ukaxa. Uma waljachi ukaxa, chakay, chakapatay jalakipsnaxa. Niya ukham sasi, ukat aka jalakipañ jaqipataskixa. Ukata, ukhamati Chuck sas inas yaqhipan apxarakispa ukhampirus akaxa, suma utjnuqayasiskani akax mä aka uñakipañastu mayampi. Uka, ukhaw suma yatitaxini kawkir arupinis qhipakam qhiparan jalltaqiw ukanak. Yaqha arur sarakipañäni, kawkir arus uñstanistanixa. Aka Bridge, ukax nupachkins, kunas Bridges uploaded, ¿no? Fuentes actualizadas. Jall ukas uñstanikiraki. A ver, kunampis akanaka jawpaña tuku maji, iniqaxa, uñakan mäkitana. Relay nickname. Uka aruxa janiw aka Facebookakis, uka Facebookans ni Telegram ukansa uñstankit, jan ukaxa aka Orbot uka plataformanak uñstaniraki. Ukham arunakas uñstanikiraki, o sea, utjakiraki, jani taqpach arupini aka Facebookan uñsti ukasa taqi plataforman uñstarakispati jan uka. Yaqhip arunakax mayjt'apiniraki. Aka relay report, relay port, ¿no? Ch'iqirin waythapiw japa, ¿no? Mä juk'ipatasta relay, ch'iqirinaka, jall ukham, jall ukham, ukat akanakaxa taqpacha anchhitaxa, niya tukutaxa, kunamayas lurañaskixa, sum uñakipxaña, ukata kunapachat sum uñakipataxa, ukhawa, taqpacha, jichhaptayat arunakaxa uñstanxarakini. Akharuxa naya mäk'ita mä qawqha arunak arst'añapatak jilata Edwin Aruchu ar churañ munirista, jupanakawa p'iqincht'awayapxi aka Facebook jaqukipasiñ qalltasway, ukat uka qhipa maranakawa aka 2017 uka marawa jilata Rubenon, ukat jilata Edwinompi jaqukipaña p'iqincht'awayapxi ukat. Jichhax kunax lurataskixa, jichhaptayaña actualización uka lurataski. Jilata Edwin, inas kuna arxat'aña aka tuqita utjiristama, arst'asinkaki. Walikipuniwa jilata Elías, askinpun ukhamxa uñacht'aykaraktaxa, chiqpachansa ukhamawa lurt'ataski, aka Orbot ukaxa jaqukipt'ataski aymar aruru, ¿no? Yaqhip pachaxa ch'ama akhamakirakiwa, kunalaykutixa saraktan aka castellano arunxa, akaxa terminologías técnicas, ay ukhamanakay utjarakix, ukat ukanaka mä juk'it ch'amt'ayasi, ukat kunjamatixa kawknirinakatixa aka arut yatxatataki, jupanakampixa hasta jasakiwa sarant'ataraki, jilanak kullakanaka, ukhamipansti hasta akaxa Orbot, ay ukaxa jaqukipataxi jichhaxa aymar arusaru, ¿no? Ay ukhamatwa akaxa waljani, akaxa waynanaka, ukhamaraki jilanak kullakanak sañan, ¿no? Ukanakay q'al lurt'arakixa, ukhamat akaxa aymar arusaxa, aka internet tuqinqhi jichhaxa, jilanak kullakanaka, ¿no? Internetanqhiya. Ukay wali askixa, anchhitaxa aka Telegram saraktansa, ukasa akax internetanxa hasta utji, jumanxa kamit'asxasmay, turkakipt'xasmay akaxa hasta, nayax aymar munt sas turkakipt'xasmay, ¿no? Jichha aka Orbot ay ukaxa, niya uka kikiparakiwa, kamsañaspas akaxa, turkakipataxaraki jilanak kullakanaka, ¿no? Inasa jumanakax jiskt'asipxarakchisma, kunarakipacha aka Orbot ukasti, ¿no? ¿Qué es Orbot y para qué sirve? Sas. Ukax mä aplicación ay ukhamapi uñstarakix, kunas castellano aruns qhanañcht'araksna. Orbot es una aplicación proxy que sirve como base para otras aplicaciones para trabajar anónimamente a través de Internet. Esta aplicación son para dispositivos Android, ¿no? Y se conecta a través de la red Tor y cifra todo el tráfico de manera que se establezca una comunicación anónima. Kamachisa, kunawsatix jumax aka Orbot uk katuqt'astaxa, sañäni instalt'astaxa aka celular Android ukaru instalt'astaxa, ukaxa hasta sapa celulares, ¿no ve? Anchhita computadoras ukanakaxa, IP ukanipi, mä código, mä chimpuni, sapa maya, ¿no? Y kunawsatixa ya hasta maynix hasta uñch'uktam, ¿no? Thaqtamxa, uka hasta uka IP tuqi q'ali katjasix, ¿no ve? Uka tuqi thaqasix, mä uruxa ukhama Ceja tuqin sarnaqakiyätpi, ukat Ceja tuqinxa, sakitupi, este, kamsasas situxa, hasta jumaxa ukhankayätaw sasin. Jumax uk sartaxa, uk sartax sasin. Kunalaykutixa janipi aka Orbot ukxa amnaqkayätix, ukat jichhaxa ukhamatixa aka, este, Orbot jumanakax instalt'asipxasmaxa aka Android, akaxa celular tuqiruxa, ¿no? Jank'akipunipi jumanakaxa aka, kamsañas aka Play Store tuqi jumanakax anchhitpachas apaqt'apxasman, ukat jumanakaxa instalación, ay uka lurt'apxasma aka celular ukarux. Ukatxa, akan uñjasiptawa, akaxa, ay akhama uñstanxan, ukat ya está, kunawsatix jumanakaxa instalación ayk lurt'apxätaxa, akhama uñstaninix, aka Orbot ukax. Aka Orbotax jilanak kullakanak, ¿no? Ukatxa, akawjitaru akax, aymaratkamaxi akax. Taqi akax aymaratkama, akax apaqaña, apkataña, sí, ¿no ve? Apaqaña, apkataña, ay ukham, aymaratkamaxi. Akhitan mä, este, utjixa, jilata Elías, apkatsinkakim. Uka mä kimsa puntito ay ukhama utji, ukat ukawjitaxa, ukawjitaru limintaña, ukat ukawjitanxa, ukhan aru cambiañanakax utjix turkañanak sañan, ¿no? Aru turkañanaka utjixa, jumaxa kun arus muntaxa, portugués art munta, jan ukasax inglés art munta, jan ukasaxa kun arunaks muntax, ¿no? Ay ukaru jumaxa limint'asma, ukat yast jasak turkakipxasmax. Ukhamipanxa, ay ukatakiw, ¿no? Jark'aqasiñataki, jichhaxa ninkharaxa arsuskarakiyätanpi akax desinformación ukaw irnaqata aski sasin, ¿no? Ay ukatxa, akaxa, aka desinformación, aka q'iwikipat yatiyäwinak, uka tuqinakatsa ukhamatixa, jiwasaxa arknaqat jikxatasnaxa, ukaxa aka seguridad digital stanxay, ¿no? Ukax, ay ukhamjamay aka Orbot ukax, uka tuqi jumax instalt'asisma, uka tuqixa jark'aqt'asnay, ¿no? Jichha kutinakanxa hasta walipunipi akaxa gobierno tuqitsa, ukhamaraki jan wali jaqinakas uñch'ukstu y hasta kamsnasa, nos hacen seguimientos, ¿no? De todo lo que hacemos, ¿no? Ukhamay, jilata Elías, janit uka Orbot uk apkatt'anikisma. Y ukhamay jilanak kullakanaka, ukat kunawsatixa, este, aka Orbot, a ver, naya yant'a apkataña, a ver, kunjamas, kunjamtchini, ukat ninkharaxa, kunas ukakirakipi, ukat khuchuqtawakirakiya, ¿no? Ah, ya, akax, ya, este, jilata Elías, walikipuni, ¿no? Akay Orbotax, ¿no? Akhama jani akaxa celularanakaman, ukat ukarutix mantapxätaxa, akhama mist'anxanix, ukat jichhaxa, ñaxa ya, este, aqtayataxanay, ¿no? Apkatataxanay, ukat jichhaxa, akanxa sayt'ayaña siw, ¿no? Ukat jumanaka, ukat sayt'ayxapxasmax, ¿no? Apaqasxapxasmay, ukat, ukat sayt'ayatatxa, jani akaxa aqxanitix, anchhit, este, sayt'ayataxir, ¿no? Ukat jumatix wachtat amnaqañ munaskakismaxa, wachtata qalltasmax, ¿no? Jilata Elías, akat kimsa puntur ukharus inasa sarchisman, ¿no? Ay ukawjitan, ¿no? Mayjt'ayaña siwa. Akawjitanxa, mayjt'ayaña. Ay akawjitarupi jumanakax limint'apxasmaxa, ukanpi aru utjix. Ukat jumanakax turkakipxapxasmaxa, yaqha arunakaru, ¿no? Ukaxa, yaqha kuna árabe arurusa, jan ukasax inglés arurusa, catalán arurusa, taqi uka arunakaru akax inglesax utjaski, ¿no? Ukarut limintsnaxa, uka inglés arurus sarxarakispa, euskara ukas utjarakitayna, akaxa, kunayman arunakapuni akaxa, francés ukas utjaraki, francais, kawknirxa munapchispa. Jichhaxa, aymar arusaxa, aka taypin qhipiy jilanak kullakanak, ¿no? Ukhamipan akaxa, ay, sask, ¿no ve? Ay, aka aymar, ukat jumanaka ukarupi limint'apxätax, uka jasaki akax amnaqaña, jilanak kullakanaka, ¿no? Seguridad digital, ay uka taypinkipi, ukat ukhamipan jumanakaxa, akaxa hasta kuna jan wali jaqinakat jark'aqasnan, kuna akaxa político tuqit jiwasarux uñch'ukstaspa, ukax mark irpnaqanakas akaxa naya contrasa, kunasasa, arknaqstaspa, ¿no? Ukat jichhaxa, ay ukhamaw, ¿no? Ukham arx kamit'asnan, ukat akawjitat jichhaxa, kunjams yaqha tuqirux sararaksnan, aka Orbot tuqitxa, inast mistsnan jilata Elías aka tuqitxa. Mist'añancha, ay akawjitan, akawjitan akaxa, uñjapxasma akawjitanxa, akawjitat jumanakaxa, akax kunatakis akawjitaxa, Aka awkitaxa, jumanakax, anchitaxa imxatkaspas ukhamächaxa akaxa IP ay ukarux aka celularankiri, ukhamarak atamirinkiri ukarux, ¿no? Ukarutix jumanakax imxatapxätaxa, ukaxa Brasilats parlankasma, ¿no? Ukasax Estados Unidots parlankasma, ay ukhamapi uñstxanix ukat, aka awkitanpi markanakax uñstarakix, ay akax mira, francés, akaxa Estados Unidos, akaxa China, Rusia, ay ukhamay ukat. Ukhamtix jumax Rusia ukar ust'asxätaxa, aka Rusia sañäni, jan ukasa francés sañänixa, jan ukasa Brasil sañänisa, akaxa Brasilats parlankasmaxa, ay ukhamänipi, Brasilats qillqankasmax kunanaksa, ay ukhampi chhaqtaytam ukat. Ukaw aka seguridad digital ukhamaraki aka Orbot ukax jilanak kullakanaka, aka tukt'ayañataki, ¿no? Ukhamipansti, walirakiwa, aka askirakiw sañäni, aka desinformación chhaq'iwikipat yatiyäwinakax, k'ar yatiyäwinakax, inapuni akanxa hasta ukhamas aqtarakix ukarusa, uk ichhaxa sayt'ayañatakis akaxa inas yamapt'arakstaspa, ay ukhamapi ichha aka jaqirutpacha amuyt'atäskarakixa, jilanak kullakanaka, ukhamipansti hasta chhaqax desinformación, ukat ninkharaxa parlañ qalltaskayät, walipuniw hasta aka, kunas ukaxa hasta jichhürunakanxa hasta internet amnaqirinakas jilxatawaytan sarakiw akaxa, kawkniritixa aka Chequea Bolivia uksankirinakasa apst'apxarakixa, ¿no? Crecimiento de internet y redes sociales en Bolivia en 2023, kax mayu phaxsikama jupanakax apst'apxixa, ukanx sapxipi akaxa, kimsaqallqu waranqa waranqa uka jaqinakaw akaxa internet amnaqapxi sasin, ¿no? Ichha uka llika pachaktanpi, ukatxa, sañäni, 8.12 millones de usuarios de internet tenemos en Bolivia. Ukxarusti utjarakiwa akaxa, khitinakas jani akaxa internet ukanipki, ukanakas utjaraki, ¿no? 4.18 millones de personas sin internet, ¿no? Ay ukhamaw utjix. Ukatchaxa khitinakas aka redes sociales, ukanak amnaqtanxa, amnaqapxi waynanaka, waljaninakapuni, ukanakaxa 7.50 millones, ay ukharaki utjarakix, ukha amnaqirinaka, ¿no? Ukhamawa, jilanak kullakanaka, ¿no? Aka tuqitxa aka desinformación, ukhamaraki akaxa seguridad digital, ukanakasa akax aymaratkam lurt'ataski, ¿no? Ukampirusa kunawsatixa akaxa desinformación, uka ichhax yaqhipachax janirakipi yatktantixa, kawkniripunis chiqapacha, kawknir yatiyäwipunis chiqa, kawknir yatiyäwipunis k'ari, ¿no? Ukanakatakix utjarakipï yaqha herramientas aka Google tuqinxa, TinEye, ukhamaraki Imagen Reverse, ay ukhamanaka utjixa, ukata, ukanakampixa hasta jiwasaxa, hasta kunas ukaraksnay, kunas ukarak katjarakiksnay, ¿no? Aka kawknirinakas, kawknir jamuqanakas k'ari, kawknir videonakas k'ari, ukham yaqhipanakax utjaraki, ¿no? Ukaxa sañäni akaxa, yaqhanakamp ukax montaje, ay ukanakay luratax, ¿no? Ukanaks katjaraksnay jilanak kullakanaka. Ukat ukanakansa, ichhaxa, nanakaxa kunjamat jark'aqasna, naka desinformación, sasi, ¿no ve? Desinformación, uk kunjamat jark'aqasna, ukatxa luratapi walja yänaka, ¿no? Akaxa memenaka apst'ata, ukatxa aka memenakaxa hasta aka redes sociales, aka Facebook tuqin ch'iqiyatay. Taqi chiqap ch'iqintayata. Ukax k'ariwa sasin, jan ukasaxa, k'ari, uka k'ari yatiyäwinakatxa tuwaqasipxam sasas, ay ukhamay, ¿no? Ukatxa ya está mayaxa, aka video tuqinakas apst'ataraki, ukhamaraki aka TikTok tuqinakas apst'ataraki. Jani akaxa castellano arun apst'atäkitix, sino jan ukasti aymar arun apst'atay. Ukhamipanwa, jilanak kullakanaka, tukt'aykasina, ¿no? Wakisiwa aka aymara arusa hasta laqanchayañasa, aymar arusata aka llika tuqinsa arsuñasa, ukampirusa, kawkniritix aka anchhita aka aplicaciones ukanaks uñist'ayanki, ukanakasa aymarar jaqukipatkamaspan. Ay ukapi amuyux ukawa amtaxa, ay ukatwa jichhasa aka wakichäwinakasa utjarakixa jilanak kullakanaka. Inas kuna jisk'anakas ukxatxa utjarakchi, nanakaxa yast suyt'asipkamawa, kunanaka jayst'añatak jilanak kullakanaka. Ukch'aruwa tukt'aysnaxa, inas kuna arxat'aña jilata Elías utjarakchi. Jallalla, jallalla, jilatanaka, kullakanaka. Aski jayp'ukipanaya. Wali jallalla apayanipxsma kunjamatixa aka jumanakampiw yatiqt'apta akham aymar qillqt'asiña, parlt'asiña, uka layku. Nayraqataru sarantasipkakim jumanakax jilatanaka, kullakanaka. Nayaxa yatiqtwa wali sumpini uka Instagram, Facebook, uksata, uka jilata Elías, kunax qillqt'apxi, uñast'ayapxi, kunanakatix jallallt'äwinaka parltakipapxi, ukham jiwakiw TikTok, ukanakas utjaraki, ukham. Ukampi juma nanaka yanax yatiqt'aptpï, walikiw, wali ch'amanchäwiw, aka aymaranakatak, jiwasanakatakixa. Jallallay jilata, ukham walik amt'aptasa, ukham past'añanaka, jayp'unakaxa yatiqt'asipkakiñän jilatanaka, kullakanaka. Jallalla, jallalla. Walikipuniwa jilata David Bernal, ukax nanakatak wali ch'amanchäwiwa, ukhamipansti hasta juk'ampi, hasta taqikunas hasta aymar kipstaspan, ay ukapi wakisirakix, kunjamtixa jilata Rubén saskanxa, hasta jani aymar arusaxa, janiwa jilïr jilanakatakikiti sasin, ¿no? Aymar arusaxa taqinitakipi ukaxa, hasta waynanaka, ukhamaraki hasta wawanakasa, hasta jupanakaxa, hasta jichhuntañanakapa, yatintañanakapay, kunawsatixa aymar arusa jakaskani, ukhakipi akaxa yatiñasa, akaxa jistanxa ciencia y tecnología, ukasa jakanix, kunawsatixa janixa aymar arsusxañänixa, yast castellan arunak arusxañän ukat ukhaxa, yast jani ajayus utjitixa. Ukat aka laxrasaxa ajayusjamapi, ukatpi ikas jichhaxa taqikunasa akhama aymarat lurañäni sataskixa jilanaka kullakanaka. Pay suma jilata David Bernardo. Jumanakaru walpini jallallt'anipxsma. Jumanakampiw yatiqapta, jumanakampiw ch'amanchasipta anchhit wawanakasa, aka esposa, ukas ist'apxi, ukham yatiqasipktwa, taqinipini yatiqaptxa, jilata kullaka. Entonces, tal vez habría que invitar a los demás también, ¿no? Lo único que no hice es compartir el enlace para que puedan también compartir los colegas, compañeros, amigos, hermanos y hermanas. Gracias, hermanos. Walikipuniwa jilata, jumanakax jasak aka Orbot ukxa anchhitaxa aymarataxchixay anchhitax, ¿no ve? Ukat jumanakaxa mant'apxasmaxa celularanxa uka Play Store uka utjixa, ukat ukaruxa jumanakaxa Orbot sasapi qillqant'apxätax, ¿no? Orbot, ukat jichhaxa, ukatxa mistsuninixa instalar, ukat yast ukar instalar sas, yast limint'apxakitay, ukat yast ukhat yast aka Orbot ukaxa yast ukan qhakini, ¿no? Ukan qhakini, ukat yast jumanaka uka ujitan alay tuqinxa, uka Orbot ukar mant'apxät, ukat alay tuqin kimsa ch'aqitaniw, kimsa punto sañäni, ¿no ve? Uka utjix, ukat yast uka kimsa puntotxa, yast mant'asinxa, yast mäkipuni ukaxa arurux jaqukiptanix, yast aymar arurux jaqukiptxanix, ukat. Jichhaxa maysa tuqitxa aka, sañäni, aka ukham yasta aymarar jaqukipataxchixay, ukat ukanakaxa yanapt'arakstani aymar yatiqañch kunjamtix jilata David Bernardo saskix ay ukham, ukat jichhaxa aka Telegram ukaxa aymarar jaqukipataxaraki, ukat jichhaxa ukasa jiwasarux yasta sapürunjam hasta ukaxa hasta llawq'añän sañän, ¿no? Ukaxa jat'iñänis, kamsañänisa, jusq'uñänis, ukat yasta ukanxa hasta arunakax aymaratkama uñartix, ukat ukanaksa aymaratxa yatiqaraksnay. Ay ukhamakiwa jilanaka, kullakanaka, no sé, kullaka María, uka jisk'anakaw utjaraki. Arst'asinkakim kullaka María Lanoca. Pay suma jilata. Primeramente, aplaudir el esfuerzo que están haciendo para empoderar nuestra lengua en espacios, ¿no?, de tecnología. Tengo una curiosidad, hermano, sobre, tal vez decir, abreviación que han usado para el Orbot. Estaba viendo que para los otros idiomas creo que va completo el nombre del idioma, pero en el caso nuestro lo han puesto como ay. ¿Por qué, hermano? Kunawsatixa, Castellan arutäkixa, ukkhax phuqhatpachjamakiw uñstaski aka Orbot ukanxa. Inas jilata Elías uk compart'akchisman uka Orbot ukxa. Ukat castellanor uskt'asman ukat, kunawsatix castellanökixa, ukkhax aymara phuqhatpachasi ukat. Kunawsatixa aymara jaqukipataxi ukhamakiw ay sasjam, este, kutasmach nus kunjamatpun ukax ukhamarakichi, ukaxa, y uñakipaña ukatxa, ukhamatixa, jichhaxa, anchhitaxa, kunas lurasiskixa aka Orbot tuqinxa, actualización ukaw lurasiski. Jichhaptayataskiwa, ¿no? A ver, akar mist'asmasti jilata, este, españolar, este, castellan arur uskt'amcha. Ay, ukham castellan arur. Ay, ukham. Jichhakucha wastat mantasin, este, uskt'asmasti. Ajustes. Ay ukham. Ay ukharupi mant'apxatax, ay ukharu mant'asin, ukharu idiomas sa mistsunix. Ukat jumanakax turkakipapxasmaxa aymar arur. A ver, sañäni, a ver, aymaraxa kawkhankaskisa. Aynax tuqinkiti, alayankicha. Ahí está, hermano, dice ay también. Ah, ya, ya, ay. Hermano, janiw utjkit, a ver, nar arst'ani ukar, janiw utjkit aymar arux ukan jilata, kunatsan utjpacha, parti, Ya. Ukanakan, ukanats ukan ay sak qillqantatapacha, janich sistemax aceptpacha, uksana, kunats ukax ay sa, jiwaki natakix, partinakaxa correcto saskarakin aymara, inglés, francés, árabe, chino, mandarín, lo que sea, ukat kunats aymarax jan mistsunpachan, uksana. Ukxa, ukham mä jilata nikhar arsunax ukaxa, janiw khiti, ukaxa politiconakat akham arkanaqapsit, kunachi, ukat ukham imantaspach, uk qhanañcht'anipxitaspa, ukaw kullaka jiskt'aski. Jisa, suma. Sí, walikipuniskiwa, jichhaxa, uñjapxaxa ukxa, kunats ukhamakiski, ¿no? Ay, ukhamak mistsuni. Phuqhacht'añawakisix, ¿no? Aka phuqhatpach aymara sañapawa. Ukat uk nanakaw uñjapxaxa, anchhitaxa, aka Orbot ukaxa, irnaqasiskiwa, ¿no? Jaqukipasiski juk'ampi arunakaw jichhax uñstani. Ukat ukanakawa jichhaxa jaqukipasiski wasitatampi, ukat yaqhipa arunakaxa, aka Orbot ukanxa, askicht'añanakaw utjaski, anchhitaxa mä jan walt'äwi utjaski, ukaxa, ay ukaki mistsunix, jan ukasas phuqhatpachañapay aymara, ¿no ve? Ay ukhama mistsuniñapaxa, ukaxa, askichatani, ¿no? Ukat jumanakaxa, kunawsatix mantxapxätaxa, ukaxa ya está, aymara, este, aymara, ukaxa, phuqhatpachay mist'anxaspaxa, jilata, kawnir jilata Justo, ukhamakiwa, kullaka María, ¿no? Ukaxa, yasta jichha irnaqasiski, ukaxa, actualizaskani juk'ampi. No sé, inasa jilata Elías, kuna arxat'aña ukxar utjarakchispa. Walikiwa, walikiwa, anchhita micrófonoka arsuñaku jiwt'ayatayatan, walikiwa. P'amp'acht'apxitatawa anchhitawa. Mäkit phuqhacht'añaw wakisispa aka tuqitxa, aka jilata Edwin arst'askänxa. Kunats uka ay ukhamak uñstänpacha. Uka ay ukaxa nayra qallta maymar khuri maranaka aka 2017 ukhunakaw jaqukipasuway ukhasti suma uñstasinkän. Aka qhipa jichhaptaki ukhakpi akhum jisk'aptäxtana ukat. Uka natakixa khitinaka coordinadores, jupanakaw utjaraki, nanakxaru, nanakaxa jaqukipiri kusxay. Jaqur, jaqi arunkirinakjama, ukat yaqha may yaqhanakatsa chikancht'asipkarak jall uka. Jupanakaxa jaqukipa, kawkir arunakati jichhaptayasiñakunak jaqukipataski ukat. Aka coordinador jupanakax yaqha chiqankasikiwat jupanakaru yatiyatänakaxa, kunas ukhama uñstanpacha askichasxañapaw sasina. Walikiskiwa, ukatwa, uka, kunapachati aka sitio web lead, uka tuqixay jaqukipasiskixa aka Orbot uka, ukatwa, uka chiqan uka coordinadores, uka sitio web, uka apnaqapkisa, jall jupanakawa ukxa askichanxapxani. Jupanakaw askpachapin ukxa yatipxi, ukat nanakaxa aruskipatani, ukhawa suma yatisxarakini kunatsa ukax ukham uñstasinki. Ukham uskutakipiniti jan ukaxa kunach kamachaski sasin. Aka yaqha plataformanakan janipi ukhamakiti, yamas Telegramanxa, janiw chiqaki uñstani, janiwa ukham muruqat uñstankiti. Anchhit marat mantañäni. Uñjasinikpachat aka Telegram, Telegramanïxsta. Janiw khurqatstankiti ukan jaskpach jasakiw. Achataxa jank'a uñstani. Janiw aka ch'amaskiw nakix jaqukipañan ch'amtayasiskix, ukhamanak votación uka quñaski, jall ukhama, janiw uñstankitix askichatas. Ukañkama Telegrama janki uñstanix. Taqpach maratkam uñartanxi, taqi ukar mantañänixa, configuración. Ukan phuqata uñstanxi. Kawkïr arustu sapakiw anchhitax. Jan uñstankiti. Uñstani uñstanxañapax. Phuqhat aymara, kunjamati jumanakax sasinipka jall ukham. Ukat ukax aruskipt'atäniwa jila kullakanaka, inas kunampi inas ukhar arxatañ utjarakchispa, jan ukax jist'aw utjan ukax jist'atäskarakiniw. Nayaxa jawillt'apxirisma jilanaka, ¿no? Les invito a que ustedes puedan bajar esta aplicación en sus Androids, ¿no? Solamente ustedes tienen que entrar en el Play Store y después buscar Orbot, anotar Orbot. Después de anotar Orbot, buscar ahí, va a aparecer en el Play Store y instalar simplemente eso. Después de eso ya ustedes pueden manipular, digamos, ¿no? Si quieren cambiar el idioma, lo cambian, ¿no? Lo que hay que ir es donde hay tres puntitos ahí arriba, solamente allí, ahí está el idioma, ¿no? En el mío, por ejemplo, ahorita estoy verificando, aparece el Orbot, el aymara, ¿no? En el Orbot aparece completo, aymara. Y no sé, parece que varía también, de acuerdo, quizás al celular, no sé, hay que ver también, jilata Elías, uñjañarakispaw, ¿no? Uñakipt'añaspaw, ¿no? Y ahorita, no sé si ustedes ahorita están con sus celulares, pueden bajar y pueden comprar, digamos, ¿no? En el mío está completo, aymara, está completo, aymara, sí, está saliendo, ¿no? El Orbot. Simplemente eso, ¿no? Invitarles, ¿no? Jawillt'apxirisma jilanaka kullakanaka, jumanaka apaqt'asipxam celularanakamaru, ukatxa jumanaka instalt'asipxam, ¿no? Instalación uk lurt'apxam, ukat yasta jumanakaxa Orbot ayukanixapxatay, kunawsatix jumanakax hasta inas kuna jan walt'äwis utjakispa, jumanaka aqt'ayasipxatay, ¿no? Khitisa hasta uñch'ukisiniki, ¿no? Seguimiento, o sea, el seguimiento está, pues, ¿no? O sea, en kamsnasa, nos hacen seguimiento, ¿no? Aquellas personas tal vez malintencionadas, vamos a decir, ¿no? A través de las redes, ¿dónde está tal persona? Nos están siguiendo, ¿no? Entonces, todo esto te lo oculta, te lo encubre, ¿no? A tu IP del celular o en otro caso, hay, ¿qué se llama esto? El otro, ya no recuerdo, aparte de Android, ¿no? Entonces, eso es lo que hace, ¿no? Y ustedes pueden utilizar esto, sayt'ayaña, apkataña, pueden cambiar, pueden manipular y descubrir, digamos, en qué más o menos. Y todavía pueden esto ustedes investigar, ¿no? En el internet, porque hay cantidad de información que existe sobre Orbot también. Walikiskiw jilata, anchhit apaqt'aw aka Orbot, uka anchhit apaqt'aw Play Store ukata, aymar saskiwa, anchhitwa, uñjataskta. Ah, ya, ukaxa, ya ves, walikipuniw jilata Edgar. Walikipuniwa, kusawa. Apaqt'asipxam, jilanak kullakanaka. Jilata Erwin. Kamisaki, jilata Vidal. Arst'asinkakim, jilata Vidal. Waliki, jilata, arunt'anipxsmawa taqi mayniru, akaxa ist'asipxsmawa utaxatpacha ukata. Kusapuniwa nayaxa chiqpachansa pasiri phaxsitpachwa, phaxsinakatpachwa akaxa Telegram ukxa aymarat apnaqt'asxta. Ukata, ukhamaw sapa mayniruwa anchhitaxa aka sumar mantanktan uksa tuqinxa. Mä WhatsApptama utjaskchistuxay, ukar apkatt'anin jilata ukat. Apkatt'anipxasma, uka kunjamti aymararu, aymar kipstaysna aka Telegramxa. Jall ukhumat yasta chiqakipi aymararu yasta apnaqasxsna. Ukata walik khust'atawa uka irnaqt'äwinakaxa jilata Edwin, jilata Elías Quispe, taqini Jaqi Aru uksankirinakaru, khitinakati yanapt'awapxi jupanakansa, ukham walik khust'atawa, yaqhipansa yamakisa akham luräwinakaxa, janipi mä marataksa uñstkarakitaxa, ukasti, akax yasta irnaqt'apxarakta akaxa, ña 10 maraxpachaw amuyataxa. Ukata, juk'at juk'at gustupawa arunakasa utnuqaskaraki, jumanaka yasta sipta, ¿no? Yasta uka ch'iqiñ ukax pasir maranakatpachu yasta apnaqataxarak ukat. Jichhaxa juk'at juk'at jiwaspachpatakiwa juk'amp jasaxarakin apnaqañasa amuyataxa. Akata qhipurunakanxa como yasta uñt'ayaskakiñäni, yaqhipan utjaski ukat janipi taqinis, janipi juk'aniki yattan uka utjatap ukat. Uñt'ayaskakiñäni, khitinakak jichharuma uñt'ayastanxa, yasta ukaxa, akasa chiqaki Facebook tuqins mistuskaraki ukat. Uksa ch'iqiyaraksnawa, jall ukhumak jichharma yatakt'awayaptha sasinsa yasta. Apkat'asn ukat, qhipurunakansa uñtanisipkaspaw maynakas ukat, yant'asipkarakispaw. Waki arxayt'awañ munapxsma, jallalla. Walikipuniwa jilata Vidal, askinanpuni ukhama ch'amañcht'apxistaxa, nanakatakix ukaxa wali ch'amañchäwirakiwa, ukhamaraki jilata Eliasatakis ukhamarakipachawa, nax jumanakar jawillt'apxakirismapï, taqin jumanakax apaqt'asipxam uka Orbot ayukaxa, parte de seguridad digital, ukhamaraki akaxa desinformación, ukatsa hasta, ukampis hasta kikipt'arakispay, ¿no? Ukatxa, ukhamsa, ukxa amnaqt'araksna, jichhaxa janiki akakiñapäkitix, taqin jiwasanakaxa, hasta taqi ukaxa herramientas tecnológicas sistanxay, ukanakasa hasta aymarar jaqukipataspa, ay ukapi wali askispax, ¿no? Inas jilata Elías, kunamp arst'añxa tukt'añatakixa wakisirakchi, inas kuna jisk'anakasa utjarakchi. Walikiw, walikiwa, tukt'ayañataki, nasakiwa, sapxirismawa aka Telegram ukax tukutaxi, ukatxa, ukxa, ukapachparakiw apnaqapxasmaw aymaran taqpacha, janiwa ukaxa chikat chikatakikisa, aka Facebook ukaxa janiw mantañjamäxit kunati ukax jist'antataxi, ukata kunas arupiruw antis uka kawkir arunakati qillqantaswa jan ukax jawkipaswayki kunakaxa. Arupiruw qillqantataxi, ukat ukasti niya tukutaxarakiw, ukat ukasti niya 1000 laphinakani, jall ukhamawa apsutarakin. Ukanakasa suyt'atakiskarakini, ukat kunapachay ukax apsuñjamäxchin, ukhawa uñt'ayatäxapxarakit sumpach taqpacha, kunjamapunisa, ukat ukharux kuna yaqha wakichäwinakampisa sarxaruyatakiskani jila kullakanaka, kawkïritaka. Telegram ukax kunjams apnaqsna, yaqhip arunaka inas jan uñt'atächi, jamuqa ukax taqit yatipxpachan ukax inas jan yaqhipanaka jan sum uñt'apkiti, jamuqa ukat kunjamsa uka qillqatanaksa apaysna, ubicación en tiempo real ukanaks kunjamsa apaqsna, ukat aymaran kunjam jawkipataskarakisa apaya, ukax uñt'atäpachat, taqin uñt'atäpachat, jan ukaxa mä qawqhanakichu uk apnaqaskpacha, ukanakatsa yatichäwinakax wakt'ayataskarakiniwa akhakamaxa, walikiskiwa, pay suma ist'awapxatanakamatsakiw sapxirisma, ukatxa kawkïr arunakat jaqukipaswayki ukasa. Sapa kutiw uñakipasiskani, sumaptayaskakini, sumaptayaskakini, kunjamati aka plataformanak sapa kuti jichhaptayasipxi, ukat ukapachparakiw arunakaxa sumaptayasiskani. Ukhamsawa tukt'aysna aka uñacht'ayäwi aka plataforma ukanak jawkipäwinakxata. Waliki, pay suma jallallakipan taqinitaki. Walikipuniwa jallallakipan, jumankaspawa kullaka Mariela, ukkhakamawa nanakax tukt'ayapta. Walikipuniw pay suma jilata Elías, ukhamaraki jilata Edwin, aka interfaz de Orbot, Telegram, Facebook, uka yatxatatanakat uñacht'ayanakamataki. Jichhasti taqinirusa pay suma saraktwa aka Zoom tuqit chikancht'asipxatanakamataki, ukhamaraki arunakan urupa aka Semana de Lenguas Pukina uru aymara, ukhamaraki qhichwa urunak, qhichwa arunak nayraqatar sarantayañataki. Aka arunakan urupax 5, 6, 7, ukhamaraki 8 urunakan aka sata qallta phaxsit saraqkipan apasiskarakini, jichhürut qalltasina. Qharürusti yatxatäwinakaxa aka TikTok en procesos de aprendizaje de lenguas originarias como segunda lengua, caso aymara, kullaka Nayra qhantatayita, ukhamaraki revitalización de lenguas originarias desde la comunidad, caso del quechua boliviano, kullaka Gladys Camacho, ukanakampiw chikancht'asiskarakiñäni, ukhamasti jawillt'atäpxtawa aka Zoom tuqit chikancht'asipxañanakamataki, qharürusti, kunatixa 30 k'atanak pasaqkipana, aka 7 jayp'u pachat chikancht'asiskarakiñäni. Taqinirusa mä jawilla, jawilla, jawillt'atäpxaraktawa, qharür chikancht'asipxañanakamataki, ukhamasti aski arumäkipan taqinitakisa, qharürkam. Aski arumäki kullaka, waliki, qharürkama, jallalla. Kama, jallalla, kullakanaka, jikisiñkama. Jallalla. Pachi, pachi. Pachi, pachi, jikisiñkama. Arumantikama, jilat kullakanaka. Arumantkama, jilata Raimundo, arumantkama.